Schéine gudden Owend léif Leit, hei ass den Alpenmilch an mir sinn am drëtten Dag vun der E3 ukomm. Den Owend lo an ongeféier 10 Minutte geet et bei Nintendo lass mam Nintendo Spotlight. An an der Zwëschenzäit eben waarde mer och, dass déi aner Leit bis eran an d'Ronn kommen. Ech kucke mer wien alles den Owend nach dobäi ass. Also ech kucke mol wien schonn do ass. An äh, ja, fir Nintendo hu mer e puer Saachen, déi jo scho bekannt gi sinn, lo iwwer D3, wéi de Skyrim, deen jo scho bekannt war, mee do ass jo neien Inhalt. An ech muss hei de Video muten niewebäi. Hahaha. An äh, ja, also mir krute jo Skyrim schonn ze gesinn, mir kruten och schonn den Mario Rabbids Kingdom Battle gewisen gëschter bei Ubisoft. An äh, ja. Ech erwaarden definitiv mol nach neien Inhalt, wahrscheinlech rëm fir Splatoon, villäicht en neie Mode oder sou eppes. Op jidde Fall wäerten se Mario Odyssey ënnersträichen, deen ass jo op all Plakat bis elo gewiescht an de Shigeru Miyamoto hat gëschter och e Pin un mam Mario senger Kap. An jo, flott Saach, flott Saach. Ech kucke mol wat ech nach sou op menger Lëscht hu vu Spiller wou solle komme fir Nintendo. Also, hey Pikmin ass um Wee fir raus. Mir hunn den Fire Emblem fir d'Switch. Mir hunn e Xenoblade Chronicles 2. Ech erwaarde lo mengen ech nach näischt vu Xenoblade Chronicles 2. Ech mengen dat doten wäert souguer e bësse méi spéit erauskommen an se lo direkt näischt weisen. Arms kënnt jo lo raus an villäicht weisen se nach e schnell en nei en éischten Update Charakter oder sou eppes. Oder ech weess net ob se dofir d'E3 benotzen. Bei Splatoon hunn se och net onbedéngt direkt sou grouss Evenementer benotzt fir unzekënnegen wann nei Waffen oder sou am Spill waren. Ja an dann hunn ech nach hei äh, hm. Vielleicht kriege mer Neis ze gesi vum nächsten Fire Emblem Spill. Ech weess net ob se iergendeppes weisen wat lo Monster Hunter World ugeet. Hello. Hey, schéine gudden Owend. Moien. Ähm, Fire Emblem hues de grad ugeschwat. Ja. Ähm, du has du matkritt mat Fire Emblem e Echoes? Äh, ja, dat ass den op der 3DS. Ja, de Reboot, äh, also ne, de Remake vum, äh, vum zweete Fire Emblem. Sou gutt kenn ech mech awer net aus. Ja, den, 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 ass, den ass net schlecht, mee den ass scho raus. Ja, den ass schon raus. An et kënnt nach en komplett neie Fire Emblem fir d'Switch, mee ech mengen do, ech weess net ob dat net schonn ze fréi ass, well et steet um Plakat vun der Nintendo Switch als en 2018 Spill. Ech mhm. kucken, ob ech dat Bild nach ëmmer um Computer hunn, normalerweis schonn. Ech hunn eng schéi Sammlung un Nintendo Switch Spiller. Äh, wo ass den Update? De leschten, wou se gewisen hunn, war den heiten. An äh, ja, de Fire Emblem läit an dem Deel, wou eigentlech fir éischt méi spéit ass. So, ma dat mal iwwer d'ganzt Bild. Ja, wann ech lo so kucken, wat krute mer schon, wat do drop ass. Mir sinn Mee ukomm, Rhyme krute mer. An ähm, hm, ja, mir si lo an deem Deel, wou Arms Sonic Mania rauskënnt. An dann am Summer Splatoon. Dat ass déi lescht Konferenz, déi mer maachen fir dëst Joer. Jo, dat ass déi lescht, wou elo ass. Si hunn natierlech volle Programm nach an ech erwaarden och nämmlech wéi bei Sony, datt se elo nëmmen eng Auswahl u Spiller wäerten huelen, entweder d'Spiller fir dëst Joer oder nëmmen nei Spiller. Iergend eng vun deene Richtung wäerten se wielen, mee se wäerten net alles weisen, well mhm. ech weess net, ob s de gesinn hues bëss bei PlayStation um YouTube. Si hunn ech menge lo dräimol sou vill Traileren fir Spiller do ropgeluede wéi dat ja. se eigentlech gewisen hunn. Si hunn wierklech ah. vill. Neck 2 huet en neien Trailer an sou, dat hunn se alles guer net bruecht. Gëschter nee. Ja an dofir ass interessant wat se do gëschter lo gemeet hunn, firwat se sech op sou wéineg gehalen hunn. Vläch war dat ze vill op eemol fir si an dofir hunn se opgedeelt. Ja ech weess dass verschidde Leit e bësse méi Ofwiesslung erwaart haten, e bësse méi och japanesch Titelen dra gesinn. Mhm. Well lo war ganz vill äh, vun den englescher Säit. Japan Studio war scho representéiert, mee mat engem awer zimmlech traditionelle Spill. Monster Hunter. Jo, Monster Hunter ass jo cool vu Capcom, dat war elo deen een Deel. Mee dat ass, weess de, dat ass och sou en japanescht Spill, wat awer ganz gutt och den de Westen uschwätzt. Mhm. Well et e bësse méi slow ass eben, du muss deng Couen gutt managen an sou. Woubäi zum Beispill mir elo näischt am Genre en tourbaséierten RPG elo groussaarteg gesinn. Obwuel der kommen, Dragon Quest 11 kënnt, den, bon, mir hunn Final Fantasy 12 wou elo nach kënnt. An esou weider an esou virun. Dofir, do kënnt eppes. Si hunn jo och Ni no Kuni 2, en neien Trailer, esou en Mhm. Action-RPG. Ech mengen, Ni no Kuni 2 hätt wierklech sollten dra ginn, well dat hätt e bësse méi Faarf, e bësse méi Ofwiesslung an et hätt e bëssen de japanesche Buedem och bedeckt, deen e bësse gefeelt huet, menger Meenung no. Ech kann vill besser dodriwwer schwätzen, wann ech eng Nuecht driwwer geschlof hunn. Mierkt een. Ja. Ah, mee lo vun Nintendo. Ech, fro, ech hoffen, se paken dat wéi de leschten Nintendo Direct. Dat heescht, so eng Saach no der aner. Tak, tak, tak. A weess wat praktesch war? Se hate wierklech esou wéi eng Tabell schlussendlech gemeet. Si hu sou gesot, haut schwätze mer iwwert dee Spill, dee Spill, dee Spill, dee Spill, dee Spill, dee Spill, dee Spill. Da konns de schonn emol alles opschreiwen an dann hunn se ee Spill nom aneren tak, tak, tak gewisen. Ja. Dee Format huet mer gefall. Et war wierklech Spill, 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 Spill. An dat war néideg. Ech war frou, datt se dat gemeet hunn, eben wou lo d'Switch raus war. Obwuel et méi 3DS dee Moment hat wéi Switch. Ech froe mech, ob se och eppes Neies weisen lo. Héchstwahrscheinlech eng Spezialeditioun Pokémon Ultra Sun, Ultra Moon nei 2DS. Ah, dat ka gutt sinn. Ass e Präis bekannt fir déi nei 2DS? Ah, nee, net dat ech wéisst. Well meng, meng, meng nei 3DS huet e Problem mat den Triggerknäppchen. Mhm. An äh, Ech weess net ob ech deen wierklech soll opmaachen oder sou eppes, well et awer e Collector-Stéck ass. Et ass déi Majora's Mask Edition. Ah, nee, maach se net op. An äh, ech wéisst wéi ech dat kéint ersetzen, de Knäppchen an de Kontakt drënner, falls et net de Knäppche wär. Mee ja. Maach awer léiwer net. Sou ech der direkt. Hallo? Heyo. Salut! Heyo. Wéi geet et? Ah, vun Honger. Gutt geschlof? Naja, naja. Am Ufank ja, bis no d'Sonn opgaangen, richteg opgaangen ass, dann ass da war et eriwwer. Ah, Ah, da kacht et am Zëmmer. Mhm. Ech kéint kaum eng Kachplack einfach, ech kéint kaum einfach eng Pan mat ophuelen, einfach Spigel dran maachen. Ja, ech kennen net ze gutt. Lescht Joer hat mer jo dat. Oh ja, lescht Joer war et och schlëmm. Ja, lescht Joer och äh, hu mer gestreamt an ech war sou a mengem Zëmmer. Dat heescht, dass all eenzele Fliger richteg héieren, well ech d'Fënstere grouss op hat an sou weider, fir dass et iergendwéi awer nach lëft oder. An war wierklech dann huet een beim Erik äh, fléien héieren an dann no bei mir. Oder ëmgedréint, da wousst de vu wénger Richtung de Fliger komm ass. Wann net den een, dann war et den aneren. Ja. Ja, mee wann ech lo sou kucken, awer déi Lëscht huet awer e bëssen e Päckche, wou se lo kënne weisen nach, ne? Well ech gesi sou Saache wéi einfach just Tales. Kënnt do en neien Tales of lo fir d'Switch? Well et steet einfach just Tales an Tales ass fir mech Tales of Serie. Wahrscheinlech. Si mussen jo elo fir déi nei Konsol jo eppes bréngen u Games, soss gëtt et jo langweileg. Dat jo sécher, dat ass, dat ass jo normal. Well si hu lo e puer déck Titelen, déi jo kommen. Arms kënnt jo lo an zwee Deeg eraus. Dann ass Splatoon am Summer an Odyssey hu mer am November héchstwahrscheinlech virun Black Friday sou typesch. Mhm. An Skyrim kënnt dann nach eng Kéier dotëschent am Oktober. Do ass eigentlech Spillraum, mee fir d'Leit déi elo net Splatoon an Arms sinn, ass am Moment elo e Lach fir d'Switch. Also zum Beispill bei mir ass extrem grousse Lach. Zum Beispill Splatoon interesséiert mech null. Ja. Dann och den ähm, also den Arms interesséiert mech och komplett null. Dat eenzegt wat mech wierklech lo am Moment, also wat ech giff lo huelen, dat ass bis elo 3 Spiller, een wat ech schon hunn, dat ass am Fong äh, Zelda. Mee dat ass jo och direkt scho erauskomm, mee dat war och fir fir d'Wii U, dat heescht dat kann een och rëm net esou direkt bäizielen. Ähm, dann nach Mario, Mario Odyssey wollt ech nach giff huelen an Mario Rabbids. Dräi eenzeg déi mech elo interesse also richteg déi ech giff huelen an et sinn dann nëmmen nach zwee aner Games déi mech interesséieren. Well soss voilà, wann, wann ech zum Beispill déi Switch elo net gewonnen hätt, äh, hätt ech ni eng Switch kaf. Ja. Bon, ech sinn am Moment äh, relativ gutt servéiert. Wann ech kucken op menger Switch am Moment hunn ech Zelda, ech hunn de Binding of Isaac, ähm, ech hunn ähm, oh fuck, wéi heescht déi Schlaang scho méi? Iergendeppes mat enger Schlaang. Mee et ass witzeg. Ass dat déi eng komesch Schlaang do wou s de den den Indie Game do denks oder? Dat ass en Indie an du muss déi Schlaang wierklech ronderëm schlängelen fir Ja ech weess, ass dat dat Spill hues kenns du Donkey? Donkey? Nee. Ja Video Games Donkey. Nee et seet mer näischt. Ah well hie huet dat Spill dann och eng Kéier gespillt. Dat ass am Fong en äh, komm en Youtuber deen mat all Spill sou klenge Review mécht, also net wierklech Review, kommen so einfach so so puer Szene weist wo einfach wo mega de Ge also wat mega witzeg ass hie mécht die Sache wirklich du muss permanent egal wéi Spiele spielt du muss lache wéi gezwee weil en einfach so viel Humor riwwer bréngt an äh, so viel Sachen einfach voilà, die einfach ganz super sinn. Well dat Spill ass eigentlech gutt ne ech fand wierklech gutt mm. dat ass eng interessant Mechanik mee dat äh, bëssen Vum Opbau hier fand ech e bësse schued, well am Ufank hat ech geduecht, wär eng grouss oppe Welt mat engem Hub an du spréngs an aner Welten, mee nee, et ass Level fir Level. Dat huet mech lo e bëssen, mee soss ass d'Spill awer relativ solid, dat ass cool. An äh, dann nach, ähm, jo, ech hu mer Mario Kart 8 kaf, dat ass cool fir ënnerwee wierklech. Ech hunn schonn méi oft ënnerwee geholl an mir hunn einfach sou gezockt, dat klappt. Bon, ech hunn, ech hunn eng gutt Batterie, ne, déi ech souwisou mhm. fir den Handy hunn, dat heescht ënnerwee kann ech ëmmer oplueden. Zum Beispill Mario Kart deen interesséiert mech elo net méi esou vill, well ech déi Richtung an där Mario Kart geet net méi esou menges war. Ech war nach esou wou et net méi ze iwwerdriwwe war. Oh 8, 7, 6, 5, 4, 3, Twitch? Switch. Ah, okay, well ech war elo bei YouTube. Radical. Äh, du ass Rocket League. Wo sinn eis Nintendo Fanboys do? Oh, déi wollten dach Rocket League, do ass se jo. Si hunn nach gëschter dovun geschriwwen. Gëtt jo och scho laang net méi. Do not attend, professional drivers. Nintendo. Okay. Jo, do schreiwen se schonn, de Ben an esou, Rocket League fir Switch. Yes! Oh my God! FIFA. Wann do den Animal Crossing fir d'Switch, ech sinn absolut averstan. Du mengs du kanns lo flësseg Rocket League spillen op dem Nintendo seng wonnerbar Serveren? Interessant, ich muss wirklich den OBS virhalen, soss droppt den Frames einfach so voll. The game is fun. The game is a battle. If it's not fun, why bother? If it's not a battle, where's the fun? It's a test that you pass or a quest that you fail. A race against time. Fun and battle always locked together. But the game is also something else. It's a journey, a passport to new worlds, maybe even. an odyssey. A look, a feel, an exploration. Close your focus and open your mind. Yes, the journey requires the right ticket. And that ticket is Nintendo Switch. But in the end, the golden ticket. It's not just where you can take your game. It's where your game can take you. Skyrim? So let's go. En huet gesot en Odyssey war an sengem Saz dran, also ka sinn, dass dat lo just eng Intro war. Ah, okay. Super, mir kréien Xenoblade Chronicles 2 hei. Everyone in Alrest lived on the world An ech tree. hunn nach virdru gesot, dass nach ze fréi dofir. Together with our divine father, the architect. They called that Ech si paradise. frou, dass den 2 maachen, well den X huet mech net interesséiert. Dat dënn ass Weess, net Tamara Tamara. ass do anerer Ja. Meenung, mee ech hunn den 1 super fonnt, den Chronicle X hunn ech net interessant fonnt. An si frou, dass se e bësse méi erëm zeréck ginn aus der komescher futuristescher Saach. Iergendwéi ass futuristesch net ëmmer wëllkomm hei. Bei dir anscheinend. Nee, bei méi Genren, net nëmme bei mir. Nee, well, well das futuristesch gëtt an Zäit ze oft gemeet. As the driver of the bus. Can you take me to Elysium? Ja, dat huet awer sou eng Art Mech-Suit. Let's go to Elysium. Net dass se do déi zwee lo I'll take you there iwwerkräizen. myself. Erklären wéi déi iwwerhaapt dozou komm ass zum Ex. Oder ass d'Ex eng Virgeschicht? Ech hu guer keng Ahnung. Pyra! Here! Cover me! Ah, oh. Kampfsystem ass anescht. Ist dat deen neie Schwert? We'll show you. We'll show you what me and Pyra are made of. Take this! Now that you have come this far, there can be no turning back. You and that sword can't be! Dat ass nice. So en RPG. Ja, wonnerschéi Welte wéi ëmmer. Wéi een ass deen, deen fir Wii U erauskomm ass? Ass dat den X? Den X an den Chronicles ass zwar och, ech mengen, en Remake ginn. Ah nee, nee, deen ass op der 3DS nei gemeet ginn. Ech hunn elo nëmmen deen ganz e bë-, also dee deelweis hunn ech jo nëmmen op der Wii U gespillt, do kanns du jo iwwer de Wéi net esou vill aus. Dat ass den X an deen ass e bëssen anescht, well deen ass méi esou e bëssen, du hues däin eegene Charakter scho fir unzefänken. Du hues net wierklech esou, weess de, esou eng Geschicht, déi esou staark ass, fannen ech op jidde Fall. Ok. Fir den, den éischten, fir wéi eng Konsol ass deen? Äh, Wii. Oh, ass dat Motion oder? Nee, en ass ganz ok, ne, fir d'Wii. Dat ass ee vun den schéine Spiller op der Wii. Nee, muss een dofir sech bewegen oder ass dat? Nee, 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 nee. Ok, dann ass et ok, dann ass et gutt. Kuck, da Soss, kuck Kirby. ech, soss fënns de fir 3DS och. Oh, schéin. Ja, ech hu keen 3DS, ech hunn awer extra eng Wii. An ech sinn wierklech guer net een, dee gäre Portable spillt. An jo, en plus op der 3DS, dat ass ech meng deen eenzegen 3DS, nei 3DS exklusive Spill. Dat ass déi eenzeg nei 3DS schwaarz Këscht, déi et gëtt. Kirby with Friends. Okay, Ist auch lang her, das- Skills mëschen, dat ass Ja. cool. Ass och laang hier, dass mer Kirby gesinn hunn, ne? Ah, Stone mat Äis. Super. Kirby-Spiller sinn ëmmer wëllkomm. Yep, dat ass true. Si hätte kéinten awer och komm ech man de Geck, esou Kirby, den Kirby Gourmet Race, äh, nee Gourmet Race heescht d'Lidd. Fuck. Den, den, den Kirby hat jo e Racing-Spill, ne? Äh, jo, Airways oder Kirby. Ja, ja, Airways oder so eppes. Ja, wou s de Dat sou war deen komesch een- Raumschëffer a Suz. Voilà, dat war wéi sou nach ëmmer mäi Favorite, fannen ech. Deen hat ee vun deene beschte Battle Modes, wou Hi s de déi everyone, riseg Stad I'm has. Shinya Yep. Takahashi from An du hues misse Nintendo. Boost sammele fir duerno zum Schluss I eng hope you've Streck been oder sou ze enjoying the maachen. journey with Nintendo Switch so far. When I found out that Nintendo Switch is being accepted by video game fans from all over the world as a home console that could be taken with you anywhere, I felt so relieved. Okay. Take Switch outside, come together and share the Et kann ee sou experience. zweedeiteg huelen, gell? This idea was how we Mee hoped ass hien people would ähm, play den with Technical Nintendo Switch. Director oder But wéi, people are deen den coming up Switch designt with huet? many creative ways to play. Ech menge All jo, ech sinn kinds mer of awer net places, sécher. in many more ways than we expected. This summer, Nintendo and its third-party partners will release many multiplayer games Ech that erwaarden can den be neie played Yakuza, deen do anytime, während der anywhere, Switch-Presentatioun Zauberer and with gespillt huet. anyone. We hope there will be many heated competitions Yakuza that will be fir ignited d'Switch. by Nintendo Switch. Ah, Yakuza fir Now d'Switch we'll wär nice. continue our look at even Nee, more mee ech new mengen, Menger egal Welt- wien games elo for fir Nintendo Nintendo Switch. als Haaptgesiicht But ëmmer before we do, optaucht, there is one ähm, announcement we'd hien like huet to eng share from our Yakuza-Fress. very special friend. Also okay. Du muss, du muss kucken, wou sinn deng Tattoos? Hi Den Réck everyone. verstoppt, ne, hënnert dem I'm Hiem. Tsunekazu Ishihara from the Pokemon Company. Ja. Just the other day, we announced that Pokken Tournament Deluxe is coming to Nintendo Switch. This is the Ja, latest Pokken. version of the premier Pokemon fighting game. Et sinn e puer nei Two Moden people dran. can dive right into battle using Kanns lo two 3 géint 3 Joy-Con maachen oder sou, controllers. mengen ech souguer. So you can experience heated Pokemon battles with just one Nintendo Switch console. There are some fresh additions, Do ass en neien. including new Pokemon, and this deluxe version of the game will be on display at E3 for attendees to play. I have one more announcement. Game Pokémon Freak Stars. has begun developing a core RPG Pokemon title on Nintendo Switch. Yeah! It may not release for more than a year. Pokémon but Switch we hope you look confirmed. forward to it all the same. In the meantime, let's enjoy this year's E E3. Ishihara-san, thank you very much. We heard that the Pokemon series is being developed for Nintendo Switch. What kind of Pokemon game will we be able to play on Nintendo Switch? I'm looking forward to it myself. At this year's E3, we're mostly showing games that will be released in 2017. But please know that here at Nintendo, we're working on many forms of entertainment that can only be made possible on Nintendo Switch. We hope you'll look forward to them as well. Now let's continue on with the journey with Nintendo Switch. Ass dat Fire Emblem Warriors? Metroid! Metroid! 4! Metroid! De Geck? Wat? Metroid! Wéi Metroid? Nee! Verkackt et net! Verkackt et net! Also, also dat, voilà, genau dat wollt ich Verkackt grad et net! Metroid Prime 4! soen. Weis mer iergendeppes, e Video! Iergendeppes, wat geet? Now in Nëmme development confirmen. steet scho gutt ze ze wëssen. Ei, dat, dat ass scho gutt. Dat ass schon. Dat ass net, weess, dat ass net F-Zero. Dat ass net F-Zero, dat ass, dat ass wéinstens net vergiess. Hallo awer alleguer zesummen, ech komm e bësse spéit, mee ech sinn do. Für Salut, salut. Animal. Nee, wat ass dat? Äh, Yoshi Paper. E? Ähm, den Yoshi, ja. Ass dat äh, Yoshi Paper Yarn? Neie Hi Yoshi? Paperman, Paperman Yoshi. Oh, Metroid 4. Hä? War dat am Ufank fir 3DS Oh. geduecht? Oh. Mat Ist deenen so nice. Daten do. Geil, dat doten. Also wat ass bis elo virgestallt ginn? Nëmme Metro 4. Xenoblade 2. Äh, Kirby Pokémon Tournament Metro Prime 4 an Yoshi An Ja. dass, dass och en neie Pokémon gëtt ugekënnegt. Ja, Pokémon äh, fir d'Switch ass am Development. Okay, nice. Awer Pokémon Tournament, ne? Ja. Oder? Nee, nee, Pokémon e Tour- Pokémon RPG fir d'Switch ass uge ass um Development. Ja. Okay. Mee se hate Also, kee Bild, keen Numm, guer näischt. An Pokémon, also neie Pokémon, deen nach net ugekënnegt ginn ass. Dat ass esou frëndlech. Kirby a Yoshi, super. Geil. Wéi heescht en? Net einfach Yoshi, nee? An huet nach keen Numm oder wéi? Yoshi 2018 einfach. Okay, lo kënnt Fire Emblem äh, Warriors. Nee. Ja. Oder? Ja, das den den am Development ass. Se hatte schon e puer Trailere gewesen. A Small Kingdom. Fire Emblem. Oh, ja, Fire Emblem. Ja. Ech géing mech da freeën op en Dynasty Warriors 9 op der Switch. Mol de True Musou mol erëm eng Kéier spillen, well no all deene Spin-offs Musou'en ass dat déck witzeg. Ech hu rëm Bock op Dynasty Warriors. Rëm mat zwee Charakteren. Oh nee, du hues se, Oh. du hues se bal Oh. alleguer, du hues se bal alleguer. Se haten der nämlech scho ganz vill gewisen, 6 Stéck oder 8 souguer. The Prince of Altea. Fuck. We've come here to save you. Kommen se alleguerten elo zesummen? Jo, wahrscheinlech kënne se jo och d'Lore benotze vum Spill, deen um Handy rauskomm ass, well do hues de se och alleguerten zesumme kënne kommen. Ja. Bon, obwuel déi Geschicht net staark ass, ne, muss You een fought deem your Handy. way this far. Dat ass e bëssen There's aus dem nothing Näischt you two gezunn. can't Ja. do. No matter the danger, we can overcome it if we're working together. All right, let's move out. Also wéi heescht et dann? Fire Emblem. Et ass och gutt. Fire Emblem ass eng gutt Serie fir Warriors ze Ja. maachen. Warriors, ja. Oh, dat ass wouer, déi sinn ganz gutt. Ech nennen dat Fire Emblem Musou. Sou heeschen se a Japan. Hi there, I'm the Legend of Zelda series producer Eiji Aonuma. You may have already Okay, heard kriegen wir about it during DLC Bethesda's Content für Fi- showcase äh, that für was Breath held a of few the days Wild. ago. It was announced that Ah, select Zelda Skyrim. items will Ja. appear in the Nintendo Switch version of Skyrim. Ass méi dran? I'm really looking forward to exploring Skyrim with the Master Sword in hand. Oh, Oh. when did this Master Sword get in my hand? Next, we'll take a look at the DLC packs for The Legend of Zelda Breath of the Wild. Let us take you Ah, on a nice. new Hyrule adventure. Ja, dat sinn déi DLCen. Dat ass lo wichteg, dat bedeit lo, ob ech et iwwerhaapt kafen oder net. Du fänks nackeg un. Seit am Ufank erëm sinn. Dat ass cool, dat ass wéi déi Insel, déi s de ganz Ja, südwestlech ja, wollt fënns. wollt ech grad soen. An ech hunn den Channel, äh, den Challenge super fonnt. Géint den Hinox kämpfen ouni näischt. Ach du Scheiße. Cool, ech en Skull Hinox, neie Géigner. Ja, dat ass jo nei, en zeechent der de Wee, deen s de gemeet hues iwwer d'Spill. Ja. New Armor. Oh, nice. Ja, Korok Mask hëlleft der Koroken ze fannen, deen wackelt wanns de an der Géigend vun engem bass. Okay. Dat hu verschidde Leit schonn am Spill, andeems se verschidden NFC-Codë vun Amiibo-Figuren konnten hacken, weess de, déi nach guer net eraus sinn. Kanns du NFC-Chips selwer hierstellen. Okay, dat ass näischt Neies. Naja. Also, déi gesäit awer nei aus, deen doten. Ech mengen, huet nei Faarwen, jo. Ja. Mee Also- et sinn der scho 5 verschiddener oder sou dran, ne? Nice. Ach, déi Rätselen, déi Musik. Digga, ass Ja. sou cool. Dat ass dat, wat ech gemengt hunn do mat äh, Sea of Thieves, dass sou Rätselen a Form vu Balladen oder sou déi cool sinn duerch d'Dega. Kënne mer mat him spillen? Oh, mam Goron spille wär sou cool. Ech hu grad Hinger Haut, gell? Ja, mee dat ass alles, dat kenne mer jo schon all, gell? Oder Nee, Spoilers um- fir déi, déi et net gespillt hunn. Obwuel dat näischt sagt. Ech hoffen du kriss elo bei deem DLC kriss awer och héchstens méi vun deenen hues de gesot. Wat ech wëll ass dass se e Musek DLC man, dass se méi Musek am Spill klaken, verdammt nochmol. Dat stëmmt och erëm. Champions Ballad, dat kléngt gutt. Gëff mer méi Musek, jo. Okay, se soe guer net, wat am zweeten dran ass. Hm. 19 Euro, dat geet. Well dat vum éischte war scho bekannt. Mee ech iwwerleeë mer, ob ech e Season Pass huelen oder net. Dat ass What did you d'Saach. think? I actually have one more announcement that I'd like to share. The four champions that appeared in The Legend of Zelda Breath of the Wild will be available as amiibo. Oh. The Zora champion Mipha. Oh, ech hu keng The Plaz Goron hei champion dofir. Oh, hien ass esou cool. Daruk. Ah, The cool. Rito champion Nee, net hien, du Revali. kanns mech mol. And the Ja, Gerudo champion och nicht sicher, Urbosa. das. You'll be able to use these four amiibo in The Legend of Äh, Zelda ja, Breath of okay. the Wild. Of course you'll be able to Mee use bei these in der the DLC also packs hier that bei you der just Amaz saw, wie so hießen sie please nochmal look die, die forward to Fahrer, ne? Oder Fahrer. De Ruto. Changes the game. Ja, ganz zum Schluss huet den den Amiibo bis verkackt mat der Bring äh, mat people dem, dem together. Stab an der Mëtt. Play anywhere with anyone. Dat ass herrlech grad. If video gaming is a journey, then anywhere has to include a stop right here in LA during E3. Bezuel mat Rees. This is Magic Week, Hä? where Donkey Kong booths Country buzz Tropical and channels Freeze. glow, where the game worlds Ah, dat you've sinn heard Opnamen vun de about leschte Joren, okay. suddenly spring into life. And this summer, a new kind of heated competition ignites. Äh, right Reggie, deen on Hannergrond Nintendo ass schrecklech. It kicks off later today with the Ech Splatoon mengen dat 2 ass World ech mengen dat ass Inkling extra Invitational, gemaach. which brings teams from the Ja. Americas, Europe, Ja, mir ass schrecklech Australia, New ausgesicht, den Zealand, huet wat and leeft. Japan to see whose colorful Dee am skills Kostüm, are deen the op der best. Plaz steet, weess de, mat senger Switch. Tomorrow, the Pokken Invitational will Déi wëll ech begin. och man. You might recognize Ist doch some of our super. eight competitors Okay. who'll be duking it out in heated battles. Later Ass on jo schon, dass dat e Wednesday, Greenscreen we'll ass. see eight Ja, players throw natierlech. punches in the fun and D'Perspektiv ass jo competitive komplett fake game do an deem ARMS, Bild. which launches later this Wéi week. d'Beem stinn an sou, dat passt guer Four of net. our players will be pros, and the other four will be E3 attendees who Dat rise to ass the eng top Reality. by Dir war battling wierklech on elo the bei der show floor. Plage, da mat enger Switch If an you're engem going to Suit. E3, An et ass keng aner you'll Sau do. accept the challenge. Ausser Kameramann And no virdrun. matter where you are, be sure to catch up with Nintendo Treehouse Live at E3 for all the details and news about Nintendo Switch and Nintendo 3DS. But now, there are a few more worlds left to visit on our journey before we land in the booth. Let's go. Ja. Dat ass de Mario. Ja, okay, den haten mer schon. Ja, gëschter. Ubisoft is proud to announce his new Rabbids game. Vläicht weisen se eppes Mario méi. plus Rabbids Hey, Kingdom Dan, kuck der Battle, däi and it will Franséisch be un. developed Hey. exclusively for the Nintendo Switch. Et war net den eenzegen, deen dat Rabbids gesot huet, okay? crazy personalities and unpredictable behavior will shine as they arrive in a reimagined and twisted Mushroom Kingdom. They will surprise you in this tactical adventure filled with combat and exploration. Mario and his Okay, do war friends se eppes e will Rätsel am join Fong. them in an epic quest to put the kingdom back in order. We can't awer wait dat- for Oh, you to nice. play the Do sinn och game Rätselen dran, on krus du och August virdrun. 29th. Oh. Rocket Kënnt League. eng. Ah, ja. Nee. Dach. Ah ja, ja, Oh, dat hu mer virdrun nee. gesot. Dat haten se am Ah. Ufankstrailer esou gewisen. Gouf och scho virdrunner gesot, gouf schonn och viru kuer, also virun enger Zäit gesot. Ah sou. Well duerch hunn d'Leit déck gemunkelt, se wéilten Well dat war dat. jo näischt Neies, si haten dat jo schonn bei irgendwann virdrunner hunn se dat jo scho Bescheed gesot, dass se dat maachen. Also wéi d'Leit duerchgedréngt sinn an eisem Chat mengen ech net, nice Rocket League Also Player normalerweis waren dach, well ech wosst dovunner Bescheed. Ech weess zwar net. Vläicht hunn se sech falsch informéiert oder sou, vläicht hunn se sech net, mee dat gouf Also si sinn an der Community dran, dat wär komesch wann si et verpasst hätten. Ja. Dofir wär et och grad komesch, dofir hunn ech mech och grad gefrot, wisou se drop flippen, well dat, also et stoung iergendwou schonn enke Bescheed bei enger iergendenger Konferenz oder sou eppes, well ech wosst scho virdrunner Bescheed, datt dat dra wär. Okay, ech hat dat nach néierens héieren an ech liesen all Dag Noriichten op 3 Säiten, dofir dat wär och komesch, datt ech et verpasst hätt. Fir mech ass dat fonkelnei. Ech krut awer och näischt dovun Oh, wat ass dat? Dat ass schéi gréng. Mee den Don't Do It, deen ass nice shot, Nintendo. Dat kënnt lo Sonic Forces villäicht. Oh, okay. Nee, dat ass kee Sonic, dat gesäit éischter aus, ass dat den, den Nintendo Switch Monster Hunter? Dat ass den normalen Dino, dat do. Ja. Du Rexy Dexy. Mat enger ah, Mario Odyssey. Mario ja. Odyssey, okay. Ja, ja, nice. What? Mat engem Dinosaurier? Also, okay, mal. Do ass eng nei Welt. Do ass eng nei Welt, déi schwarz-weiß. Dat ass och nei Design. Ech wëll wëssen, wat déi ganz Gimmick ronderëm de Mutze sinn. Well et schéngt wéi wann d'Mutzen dem Mario Kräfte kënne ginn. An de Mario, voilà, huet verschidde Mutzen mat verschidde Kräften. Richteg cool. An do ass eng Plaz, wou s de Mutze héchstwahrscheinlech kanns kafen oder ëmtauschen. Oh, wéi geil. Oh, wéi cool. Geet selwer am Kierper vum. Oh, geil. Oh, wéi geil. Ass de Frosch eng Welt? Oh mein Gott. Oh, wat? Wierklech? So, se hëlt Oh, einfach. wat? Geet jo op e ganz aneren Niveau wéi erwaart. Oh, wéi cool. Dreck. Ist mache Gehirnwäsche. Oh, den Chip Chip. Ja. Oh fuck, GameXplain wäert déck duerchdréinen. Déi Mutz kuckt en awer komesch un. Schéngt wéi wann déi Mutze. Ah, dat ass deen Crazy Cap Geschäft dann. Okay. Da kann een awer nach Mutze kafen oder sou eppes. Haha, wéi cool. Nee. Äh, do leeft ze vill, do muss ich den Numm enke kucken. Wéi, wien ass dat? Ähm, so mer net, dass dat d'Pauline ass. 10, ja, 27 bis 10. Ech tippen, dass déi Gauss zum Schluss vum Video d'Pauline war. Déi éischt Prinzessin, wou de Mario misst retten am Spill Donkey Kong. Kéint gutt méiglech sinn. Well déi Stad do mat de Mënschen, déi heescht New Donk City an iwwerall si sou rout sou Gerüstdénger. Et ass am Fong eng 3D-Welt vum éischte Mario-Optauchspill. Et ass den Donkey Kong senger Welt sou. Dofir all d'Geschäfter, déi sou. Dat heescht, elo ass fäerdeg, Richard? Dat war et dann, jo, mat Mario Odyssey. Jo, et war gesot 25 Minutten, 30 Minutte selbst dotëschent. Jo, 25 war et. Wierklech net laang. Also nice. Ech si frou, dass ech mir eng Switch kafen wëll. Si sou frou. Jo, also do hu se zum Beispill de Fokus virun allem op hir eege Serië gehalen, gesinn ech. Jo, ma ma An Third Party, bis op Rocket League. Jupp. A Skyrim. Jo. Hey, do ass den Yakuza Guy, kuck seng Fress. De lénker Säit. Deen an der Mëtt. Ah, deen an der Mëtt. Cringy, also ähm. Don't do drugs. Yakuza, okay. Ja, ja. Am meeschten déi éischt Kéier, wou en opgetaucht ass am Kostüm an dann huet en op eemol Zaubertricker gemeet an sou. Dann huet en da gewisen, héiers de, an denger Joy-Con spiers de, wann e Stéck Äis dran ass, bla bla bla. So, äh, Wesley, wéi war cringy? Vun dem heiten? Ja. Oh, net sou cringy. Ech tippe mol op 2 sou. Ech hätt en eng 3 ginn. Mee du vergëss, dat sinn Japaner, dat heescht, déi kréien automatesch minus 5 Bonus. Bei hinnen, mee just, just dat heiten, do hunn se wierklech net sou cringy gemeet, weess de, also fannen ech net, weess de. Ass natierlech dann dat wat de meeschte Cringe bis elo war, dat ass wou den de Reggie dann info bei der Plage do war, do war ech sou, hä? What? Ja. Okay, whatever. Mann, Ah, cool. Ja, op jidde Fall vill besser wéi déi Joer, wou se ufänken als Spillpoppen. Ja. Dat war so, ähm, okay, ja, ech wat dann net. Zum Beispill den, den Ubisoft, do wou den äh, elo hunn ech den Numm erëm vergiess, oh mein Gott, wat ech hunn dat mat den Nimm net. Dee vun Nintendo, den, den De Miyamoto. Voilà. Oh. Ja, mee hien, hien huet ass jo kommunizéiert, ganz komesch heiansdo. Voilà, hien ass, bei him ass et cringy, mee dat ass jo ganz normal, weess de. Bei den aneren hei war elo net wierklech cringy, weess de. Si hunn hiren typesche japanesche Stil, weess de. Hire Fun-Stil, wou en einfach d'Schwäert kritt vu guer näischt. Versteht die Feinde. Ma jo, solle mer dann eng Kéier duerchkucken, wat mer sou alles kruten hei? Jop. Ja, ja, ginn ech och e bëssen informéiert hei. Dat éischt war, war, wat war dat éischt méi? Xenoblade 2. War dat dat éischt? War net eppes virdrunner? Nee, dat war dat. Trailer-Line-Up do. Okay, ja, ja. Ja, Xenoblade Chronicles 2. Ech kenne mech net gutt dovun aus, ech hunn nëmme e bësse vum X gespillt. Dofir muss dir elo méi doriwwer schwätzen. Jo, also ech hunn den Xenoblade Chronicles fäerdeg gespillt an et ass e coolen RPG. Et dréint sech ebe ganz vill an ech gesinn, dass do verschidde Saachen nei kommen. Et ass en neien Held, et ass en neie Protagonist an et dréint sech vill ronderëm dem Shulk, eben dat war de Protagonist vum éischten, säi Schwäert. En ass jo och e Charakter bei Smash Bros. An Den, de äh, Schwäert konnt ja, dann okay. verschidden eben Elementer iwwerhuelen an aner Kräften da bréngen. An ech gesinn, dass den heiten Held och sou en ähnlechen rout Schwäert huet, mee vill méi schon Mhm. vill méi äh, futuristesch. Upgraded, voilà, sou e bësse Ja, méi. vill méi Mech-Style. Jo, also d'Geschicht geet op jidde Fall e Schrëtt zréck zu dat wat et war ursprünglech, verglach zum X. Well den X war vill méi mar däi Charakter an du bass fräi an der Welt, du hues Questen. Et ass e bësse Ja. wéi en MMO gewiescht, ouni online ze sinn, richteg sou. Mhm. An dat heiten ass wierklech eng Geschicht, wou ee fokusséiert. Se weise grad d'Gameplay vu Mario Odyssey. Ja. Äh, oh, du kriss gewuer, wéi vill Collectibles dat hues, direkt um Mario selwer. Sorry, ech, ja, dat ass interessant. An ähm, ja, also ech freeë mech op den 2. Ech menge vill Leit, déi d'Serie gären hunn, freeën sech op den 2, well net jidderee war begeeschtert vum Chronicle X. Okay. Tamara ass leider net hei, soss géif hatt nach e bëssi doriwwer schwätzen. Ja. Hatt huet schonn esou vill Stonnen gesucht. Okay, da war ich schon Okay, lo gesinn ech grad, well ech hat déi Map e bëssen ausernee geholl, New Donk City. An ech hu mech gefrot, wéi wäert de Mario op deenen héije Gebaier do eropkommen? Lo verstinn ech, hie kann sech einfach Stroum verwandelen an duerch d'Kabele fléien. Hie kann sech an alles verwandelen, dat ass dat coolst. Voilà, eh, mat, Vill kann jo Saachen och op jidde sprangen. Fall. Kann jo och klammen. Jo, en huet all seng Skills vu Mario 64 plus méi. Dat heescht, e kéint awer och gutt d'Gebaier eropklammen. Jo, e kann Walljumps maachen an hei an do. Zum Beispill wann s de eng Gaass hues, wou d'Gebaier no unenee sinn, kanns de jump, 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 jump an du bass do uewen. Dat geet nach ëmmer esou. Hello. Hello. Salut. Jo. Als nächst hate mer Kirby. Hat de Kirby e ganzen Numm oder war et just Kirby? Ech hunn nëmme Kirby gesinn. Ech hunn och nëmme Kirby gesinn. Jo, Wa also. du kanns du 4 gläichzäiteg och spillen, wéi et schéngt. Also Koop. Dat ass e Kirby-Spill, wéi gesot ëmmer wëllkomm. Jo. Ja. Mee elo ultra aussergewéinlech war do och elo net wierklech vill. Jo, ne, dat ass wat ech mengen och Kirby soll menger Meenung no och bleiwen. Ass dat d'Pauline? Oh mäi Gott. Was Pauline, was Pauline, ich will Pauline. Nee, mee wann se d'Pauline endlech erëmerkennen, well weess bis elo war et ëmmer Peach an Daisy. D'Pauline war déi éischt. Ja. Déi huet den Mario einfach mol lénks leie gelooss, sou weess de. Dee Weiber halt. Äh, Majo Pauline. Pauline ass Buergermeeschtesch. Oh, dat ass héchst Pauline, super. Dat ass New Donk City aus dem originalen Donkey Kong. Ze vill. De Gerücht ass confirmed. Okay, dat ass cool. Deet mer leed, ech muss ophalen mat kucken, well schwätzt dir, schwätzt dir. Ech sinn och nebenbäi nach gaang ze kucken, wat ech verpasst hunn. Ah, dat doten ass ganz nei, ne? Ja, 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 ah, ech freeë mech drop, ganz éierlech. Ech hunn Äh, Okay. Ech sinn esou frou, Okay, dass dat, ich die Switch okay, kafen. dat huele mer dat nächst am beschten direkt. Äh, wat war dat nächst? Metro, Po- ähm, Metro Prime 4. Nee, Pokémon Tournament. Pardon, pardon. Ja, Pardon. Pokémon. Pokémon. Fir mech, Pokémon Tournament interesséiert mech am Fong guer net. Äh, perséinlecherweis, well do erëm Beat 'em Up ass. Das, äh, dat heescht, äh, du muss schon driwwer schwätzen, oder? Jo. Also, ja, wéi gesot, ech wäert mer kafen. D'Switch ass souwisou eng Konsol fir mech, dat, äh, dat ech das zwëschenduerch mol sou spillen kann. An do ass de Beat 'em Up ëmmer gutt. Fir sech eng hallef Stonn bis Stonn äh, z'amuséieren. Voilà, elo zum Beispill zum ale Pokémon, wat jo awer jo och rëm, dat ass en Deluxe, dat heescht, dat ass rëm en Eng liicht verbessert Versioun vun dat wat op der Wii U existéiert. Bon engersäits, ech hunn näischt dergéint, ne, well ech soe mer, wéineg Leit haten d'Wii U, sou kënnen d'Leit mol wéinstens d'Spill spillen. An deen huet grad e Mound gesammelt. Ja. Okay. You got a moon, okay. Interessant. Hanging from high rise, okay. An äh, jo, lo zum Beispill bei dësem Pokémon hunn se den ähm, hunn se déi lescht Form vum äh, Planzstarter dobäi gemeet vun Sun an Moon, deen ass mol nei. Plus hunn se nach eben den Darkway an sou als Support, ech mengen nei gemeet, deen lo an der Arcade-Versioun a Japan existéiert huet, mee nach net op der Wii U. Dat heescht, dass wéi Mario Kart 8 kruten den ähnlechen Treatment, du hues alles a méi. Einfach sou Jo, mat. du hues nämlech en neie Mode, wann ech richteg verstan hunn, en 3 géint 3, wou s de direkt 3 Pokémon wiels an du kanns während dem Kampf tëschent deene switchen, wat cool ass, dat ass jo Pokémon. An do gesinn ech wierklech wéi een do ronderëm soll goen, ze vill. Ech hu mech gefrot, wéi soll en do eropkommen? Lo weess de et. Vill méi einfach wéi ech erwaart hat. Ass à la Infamous, he? Sprong, Damp. Ech freeë mech op Game Theories, déi wäerten sech erklären, wat ass de Mario, ass hie Stroum, ass hie wat? Hien ass alles. It's Game Theory. Déi hu schonn erkläert, wisou déi Leit all sou grouss sinn an der Stad. Jo, jo, genau dofir. Ech freeë mech op dat, wat elo kënnt, no all deem Footage, deen se do weisen. So, dat nächst war dann so en Hidden Pokémon Secret fir d'Switch, Ja. wou se keen Numm gesot hunn. Et war néideg. Mir hate jo, wat, lescht Woch oder sou, de Pokémon Direct. D'Leit hunn alleguer Pokémon Stars erwaart. Dat ass e Gerücht, dass do eben an der Serie vu Sun an Moon Stars sollt dann dee si fir d'Switch. Schlussendlech si se mat Ultra Sun an Ultra Moon komm, well eng Aart parallel Geschicht oder Sequel zum Sun an Moon soll sinn. Mee et bleift op der 3DS an do Jo, si puer Leit net ganz begeeschtert. Ech mengen, dass se dat elo do rageheit hunn, dass se elo e Switch Pokémon am Developpement hunn. Engersäits ass et nëmmen natierlech, d'Switch ass en Hybrid tëschent Konsol an Portabel. An d'3DS, och wann se déi nach eng gutt Zäit wäerte lieweg halen, denken ech mer, dass déi awer iergendwann eng Kéier Plaz wäert ginn fir Switch. Oder kanns du notzen als Déngen. No Fall Damage, interessant. Déi Leit déi do stinn erënnere mech e bëssen un Sonic 06. Ja. Nëmmen dass déi direkt schwätzen an dass net eng Luedzäit hues fir dass se schwätzen. Äh. Dann hate mer jo Ja. Nee, Déi Metroid Musek Prime. iwwerhaapt an der Videospill Welt. Ja, ja. Metroid Prime 4. Och in Och, development. och, se hunn zwar nëmmen, se hunn zwar näischt gewisen, ausser dass et announced, also dass et an development ass, mee dat mécht mech op enger Säit awer scho frou. Ja, dat mécht mech frou. Op Dat enger ass scho laang Säit hier. stellen ech mer awer och d'Fro, Wéi ee Studio ass do andrun? Ass et Dat Retro stëmmt och erëm. Studios? Ech wéilt dass et Retro Studios ass, mee d'Saach ass déi, Retro Studios huet Tropical Freeze gemeet fir d'lescht a säitdeems, dat si lo schonn 3 oder 4 Joer hier an et ass näischt Neies vun hinne komm. Ech hat lo erwaart dass se mat engem neie Spill vun hinne kommen, vun deem Studio. Bon, wann si lo u Metroid Prime 4 schaffen an se si schonn 3 Joer am gaangen, dann hat ech mer awer e bësse méi erwaart wéi just en Titel. Bon, et war mol keen Titel, e Placeholder. War nëmmen Logo an dann einfach nëmmen den Numm an dann. Voilà, 4, dack, dat ass eng Fortsetzung nom 3. Ja, dat war et. Ja. An da koum Yoshi, oder? Jo, Yoshi, Ja. einfach Yoshi sou, 2018, nach kee richtegen Titel. Sinn se vum Jan fortgaangen a ginn eriwwer an d'Pabeierwelt. Gesäit Ja. op jidde Fall ähnlech aus un wierklech de leschte Paper Mario, de Color Splash. Pabeier gesäit ëmmer méi no Pabeier aus an hire Spiller, dat fannen ech cool. Déi Spiller si voll mat Grafik, voll HD an déi Spiller si Pabeier. Jo, mee dee Pabeier ass genial. Ja, dee Pabeier ass cool. Dat ass Ech just fannen wéi als ech Meme. genial, et muss net fotorealistesch sinn. Es ass genau, dat ass genau dat selwecht wéi s du mam Meme, wat se iwwerall elo soe mam, mam, mam Minecraft. Yes! Mir gesinn endlech Blöcker a 4K! Jo, wat blöd ass, well dat gëtt et schonns. Déi Leit, déi hunn dat scho sou eragemaach. Dat ass dach egal. Jo. Du war dat Schäiss. Jo, mee Opléisung ass Opléisung. Wéi et dono hannendrun ausgesäit, dat ass alles eng Saach vu Grafik an artistesch Richtung. Mee d'Leit geheie gären déi Begrëffer duercherneen. Mee bon, egal, ne? Sou, Haaptsaach okay. d'Leit hu Spaass. Voilà. It's all about the games. Dann hate mer Fire Emblem Warriors. Oder Musou. Jo, do krute mer, ech mengen am Trailer, ass elo net ze genau an d'Detail gaangen, mee ech mengen mir kruten zwee nei Männecher gewisen. Et ass ok ze verléiere bei Nintendo. Ja. Du verléiers just Mënze beim Stierwen. Typesch Mario oder net? Nee, ey, mir sinn net bei Sonic hei. Och Sonic géing e Liewe verléieren. Ähm, nee, Das ass Mario hat dat schon, easy. du weess jo, Mario, gréng Schwumms, One-Up, ne? Ah, Das ja, ist ein ja. ikoneschen Ja, Item. Ja, das ist okay, das ist okay, das ist okay. Das ist okay. Ja. Huet de Mario e Regime op Schwumms gemeet oder wat? Ah, schued. Wëll wëll manner Drogen huelen, mengen ech. Ja, ech mengen och. Ne? Oder an der Mënschewelt äh, ginn et déi halt net, do sinn se Wat illegal. wat sinn déi, wat ech mech froen, wat sinn déi Move-Mënzen iwwerhaapt genau? Ech meng déi Move-Mënze si fir eben eppes wat sou e Special Mutzegeschäft Items ass. esou. Das äh, Special nämlech Items. op deenen Trailer hues du nämlech oft gesinn, nämlech e war ee Moment souguer an esou engem An engem Geschäft dran, Geschäft, ja. wou alles move ass. An an dëser Welt sinn d'Move Mënzen, an aner Welt sinn d'Move Dräiecker. Et kënnen och mof Muddere sinn. Deemno wéi eng Welt huet deen säin eegenen Typ vun Token. Mee ech gesinn dass se elo giel Mënzen am Spill hunn, well déi hunn am éischten Trailer komplett gefeelt. Mee déi mof Mënzen déi gi gezielt, do ginn der 100 Stéck pro Welt. Ok easy easy. Dat heescht Collectathon, ech si frou. Sou ok dat nächst nom Yoshi war jo dat war de Fire Emblem. Jo. Dann och nom Fire Emblem war. Breath of the Wild DLC. Nice. Se hunn am Detail nach e bësse gewisen, wat alles den éischten DLC bréngt, mee net alles. Se hunn eng Funktioun vergiess, an zwar dass de en Item kriss, wou s de kanns en Teleportatiounspunkt op der Kaart späicheren. An dat ass e Mark and Recall nennt een dat am Fong an aner Spiller. Du kanns eng Plaz aspäicheren, wou s de dech dono zréck kanns drop TPen. An dat ass praktesch, du méchs dat ganz einfach op den héchste Bierg iwwerhaapt an da kanns du vun do erofsprangen. Esou. Esou géing ech et mol maachen op jidder Fall. Ja, Äh, guck soss mal. äh, en Titel fir den zweeten DLC. Do huet elo net vill gesinn. Wat ech wëll gesinn, ech weess net, ob dat elo am zweeten DLC dran ass, awer mee ech wëll d'Storyen, méi vun der Story vun den, vun den Side Characters, weess de, weess vun den 4 äh, alen, Ja, Frënn. wéi nennen dat jo méi, Wächteren, äh, oder Guardians, ja. Guardians, vun den Ja, 4 ale stimmt. Guardians. Dat, dat ass dat, wat mech am meeschten am Moment interesséiert, amplaz all déi kleng Schwimms, Schwamms dobäi. Champions Ballade heescht et. Champions Ballade. Ja, ass dat, ass dat elo mat Museken oder sinn dat elo nëmme Rätselen? Well Balladen, dass du krus jo och eng Quest, wou Ballade dobäi war, dat ass vum, vum, ja, vun dem Ech mengen, du Spillchen krus do. eng 4 Stéck Ja. oder esou vun deem. Ja. Also ech hu meng ech nëmmen 3 Stéck vun deem gemaach. Ech, das, nee, ech iwwerdreiwe villäicht, mee e gudden Deel vun de Shrines fënns de duerch déi Ballade vun him. Ja, ech, ech, Ah, déi eng ech, Hidden Shrines, ech hunn déi meescht einfach esou fonnt. Ech hunn se net mat senger Ballade fonnt. Okay, voilà, mee hien ass da meeschtens do an der Géigend, entweder beim Tuerm oder iergendwou an der Géigend op jidde Fall, an der Ech Entrée mengen, vun der déi Zone, éischt an Kéier, dann wou ech se zielt gesinn en hunn, ass déi. beim, ass voilà, mat der, mat der Auerzäit, wou s du muss, wou s du bei deem engen Tuerm bass, ënnerwee fir Gerudo. déi hunn ech bis haut nach net verstan. Oh mäi Gott. Du solls Also ech hunn iergendwéi, se alle duerch, ech, ech, du, Déi äh, ass du wat solls, e geet bei de Crazy Cab eran. Wat kann ah en ja, domadder man? Wat? si mer mol gespannt. Do ginn et déi giel Mënzen, giel Säit an et gëtt eng mof Säit. Ja. Villäicht kanns de giel an mof ëmtauschen. An du Ah nee, seet. déi giel kanns de iwwerall Äh, wat war benotzen an déi mof déi sinn exklusiv zu der Welt. Ass dat just fir den Ausgesinn oder bréngt dat eppes? Ech mengen déi do sinn nëmmen fir d'Ausgesinn an déi aner si wierklech aner. Ech géing mol waarden, well se hu bis elo nach keng Chance gehat et ze beweisen. Déi Yeah. aner, déi lescht Saache mengen ech dat si Zonen, well dee Léif dee Zonen. kanns de reiden an déi Pyramid déi hunn se an engem aneren Trailer gewisen, dee flitt do, dat ass wéi en Dungeon deen do ass méi spéit. Okay, Ka sinn, datt okay. dat eng nei Plaz géing opmaachen. Okay. Well ech hunn d'Gefill, dass de Sombrero virdrun am Trailer e bëssen anescht och gewierkt huet. Deelweis. Villäicht kanns lo mam Sombrero an eng Plaz eragoen, wou et soss ze waarm wier. Ah, dat halt. An Oder erkläert vläicht grad. huet den, vläicht huet den aner Abilities oder vläicht muss de dat undoen, fir dass du dech an deeër Stad kanns upassen. Well do vläicht Queste gi wou se dann net vertraue se zum Beispill well s du anescht ausgesäis, da muss de Sombrero oder hunn. Ah jo, fir ze voilà, soen, Dresscode, Ey! deen dote seet et grad. Voilà, dat ass och richteg Dat gesot. heescht, voilà, dat heescht, dat schalt der neie Plaze fräi. Genau. Elo zum Beispill elo do grad, du kënns an eng nei Welt eran. Oh nee, en Danzspill. Yes man, komm dat ass dach ëmmer gutt. Komm Dance Dance Revolution, allez komm, direkt déi Vibes. Also ech freeë mech mega op déi DLCs vun. De Gréngen? De grénge Mount, okay. Déi sinn déi komesch, déi Objektiver. Vläicht kritt en nach iergendwann nach. Oder vläicht an der Welt si se alleguerte gréng. Kann och sinn, jo. Well hien huet bis elo alleguerten, déi mer gesinn hunn, dat war an der Stad. Jo. An do has du jo och mof Mënzen an hei hues du jo och déi Dräiecker, déi Illuminati-Trucen. Vläicht sinn hei all d'Mount gréng. Who knows? Et kann d'Mutz lenke wahrscheinlech mam, mam zweeten Joystick oder wéi? Kéint gutt méiglech sinn. Well dat gesäit mer e bëssen ze, ze clean aus, weess wéi déi sou ronderëm ginn se. Tostarena-Ruinen. Ah, dat ass déck cool. Do gesäit ee mol all déi Géigenden a Spill. Déi Gumba sinn ze vill. So, okay, dann déi zwee DLCen hat mer do. Ja, ech freeë mech drop. Ass scho kaf. Jo, ech waarden, dass méi bekannt gëtt vum zweeten. Ech och. Dass et ze deier Ech fir sinn, dat, wat ech et sinn, ass. ech sinn skeptesch. Well ech hunn de Gros vun de Korok-Kären bis elo bezuelen, dass ech elo e Wee kréien, eppes ze man, wat d'Spill schlecht designt huet. Ähm, nee, merci, fir wat sollt ech dofir blechen? Also ech hunn zwar net all Korok, ech hunn zwar no enger Woch hat ech 500 en eppes Koroks, ech war ronn. Mir das Sinn grad, ziemlich- an du sinn hues ziemlich einfach IGN zu hat fahren. jo och eng Map och, déi der gehollef huet. Huet déi eng Map? Ah, Si hunn stimmt. eng, si hunn eng Map mat allen 900 Stéck. Ech hunn se am Fong geréicht mech, also well ech mech net spoilere loossen, ech wollt mer alles investéieren, alles an enger Woch. Ech mengen du fënns der problemlos zwee Du Drëttel fënns, ouni du fënns, Hëllef. du fënns se esou einfach am Fong. Ja, Déi meescht voilà. hunn ëmmer, déi si wierklech verstoppt an ech si wierklech lo net mat mat vill méi eragaangen. An zum Beispill och mat de Shrines. Ech sinn net wierklech mat de Shrines sinn ech vill eragaangen. Ech sinn einfach eragaangen, hu gekuckt, okay, wat gëtt ze maachen a si séier doduerch komm. Déi Leit, do froe ech mech selwer, wéi si kënne bei verschidde Saache esou, okay, Ah, déi dat ass cool. interessant, dat ass interessant. Do gëtt en 2D. Ah sou, okay, dat geet also mam Rouer do eran. Ah, super, dee Sprite. Oh, wéi geil! Dat ass cool, dat ass wierklech cool. Ja, wéi verschidde Leit am Fong esou vill Problemer mat verschidde Schwein hunn, well ech war bis elo an engem kengem eenzege Schwein zimmlech fest gebonnen. Et kéint och sinn, well ech ze vill extrem vill Training mat äh, mat Talos Principle oder oder Dingens hunn. Oh, wéi cool. Nee, also Schweins waren absolut guer kee Problem, ze einfach. A mir huet eppes Dat ass gefeelt meng an deem Meenung och. Spill. Dat ass meng Meenung och, Mir dass hunn dat the mir hunn thematesch Dungeons gefeelt, komplett. So richtig Dungeon, so richtig Dungeon Dungeon, so richtig. Jo voilà, weess du dein Fire Dungeon an Dingen, och wann dat Klischee ass, dat dat huet gefehlt, well do war alles, dat war alles eng Zooss. Dat Zelda, dat war War typesch ëmmer déi dat nämlech Zelda. Maueren, war ëmmer hm. Ja. Si hunn originell Saache bruecht andeems se d'Physik ausgenotzt hunn vum Spill, well dat ass dat wat am allerneisten war fir mech, war dass s de eng Physik hues, well déi konns de richteg ausnotzen, mä. Ja, so muss man mam, mam äh, Festhal-Dingens do. Ja, de Magnetismus, alles, wéi s de dat wierklech kanns ausnotzen am Kampf. Ech hunn eng Zäit mat enger, mat enger metallescher Dier ronderëm gelaf duerch d'Welt an hunn alles platt gedréckt. Ja. Ech hunn d'Leit einfach angefruer, hunn deenen en Oktopus drop gepecht an sinn da vun uewen erofgefall, gell. Geet och. Ja, oder Bommen un engem Oktopus hänken. Jo, beispillsweis. Oder Bommen wat och hunn nach ni genuch witzeg, Schued gemeet, so. oder wat och nach witzeg ass, ähm, äh, Das hëls war eng, cool. Das war hëls, cool. Dat war cool, mee méi einfach wéi soss. Soss has de ëmmer nach de Risiko, dass de vun dem Tuerm eroffäls an nei muss ufänken. Dat war do net de Fall. Du bass einfach Mengs du, ëmmer hei- mengs du hei bei, bei Zelda oder mengs du bei Mario? Ah, Mario, pardon. Also, okay, okay. Ja, ich war Äh, wat ich jo och, wat ich och nach cool fand hunn, ass, wann du d'Oktopussen un dee Boot drun gemaach hues, konntst du einfach guer duerch d'Welt fléien. Ja, limitéiert so. Ja, hänkt davon of, was du, was du Also, Dinger war vill cool Sachen, mee just Saach, weess wat, wat mir perséinlech, wat bei mir zum Beispill menger Meenung no gefeelt huet, dat ass och gläichzäiteg mäin, dat ass Choix de goût natierlech, natierlech, dass da richteg Dungeon fir esou typesch Dungeon, zemools e Waassertempel, well dat normalerweis dat war, wat am meeschten ëmmer gesackt huet, normalerweis. An wat mech gefeelt huet, dass déi eng, du bass am Krich souzesoen, also bei Legend of Zelda bass du am Moment am Krich, dass du alles futti gaangen a sou weider, an du hues am Fong awer keng richteg dark Atmosphär. Weess de, zum Beispill wann s du dat, komm mir soen als einfach als Beispill, du giffs dat elo als Kand spillen, du bass déi ganz Zäit happy ënnerwee, vläicht e bësse Struggle vu verschiddenen Enemies, mee du bass ëmmer happy ënnerwee. Ech ka mech erënneren, dass all déi aner Zeldaen, déi ech bis elo gespillt hunn, ëmmer mindestens een Dungeon oder zwee Saachen haten, wous du als klenge Kand net nimools wollts eragoen. Komm mir soen einfach als Beispill elo en äh, Waassertempel. Nee, do, do, dat war nëmme Nee, ech komplizéiert. hat de Planztempel, d'Musek war ultra creepy. Zum Beispill dat oder Also den, den äh, den, bei, Bëschtempel. bei Ocarina of Time zum Beispill de Brunnen oder den Shadow Tempel oder den Ah, bei, Merde, déi Äerm, déi dech festhalen. Déi dark Atmosphär, dat weess de, wou, wou dat, wou s de Angscht has, weess de, wou s de dann einfach nëmmen dat Donkelt hat. An dat has du am Fong bei deem Spill guer net. An dat wat mir zum Beispill mega geféilt huet, well ech dat wierklech gäre sou eng, sou eng, einfach eng Plaz wou s de net wëlls goen, mee du muss awer dohinner zum Beispill. Jo, mee op der aner Säit muss ech awer luewen, dass se Geschicht, déi war vill, d'Geschicht war méi dark definitiv wéi jee e Zelda. Yep, Vill méi seriö an Zelda kräische gesinn a sou Saache war schonn interessant. Du siehst, du hast näischt wierklech stark gesinn, ausser bis op d'Story. Dofir Jo, wollt du ich muss d'Story Element wierklech hannendru lafen. Gameplay, wou s de, wou s de eppes dark hues amplaz nëmmen d'Story selwer. D'Story selwer war hunn ech gutt fonnt zwar. D'Story ass fir mech déi beschte Zelda. bis elo an engem Zelda. Ja. Ass déi am, am meeschte erklärten, also déi am direktsten ass, muss een soen. Okay, e Boss. An och, an och déi éischt, wou s de Synchros hues, Den ne? Zupf, ne? Ah, drop sprangen. Yep. No, et hat mar esou en äh, Morgenstern-Zupf, wat ech mech erënneren. The Bomberman. Ja. Ufo. Also dat, dat gesäit elo net grad immens schwéier aus. Ah, okay, bleiwen déi do. Ne, schwéier net onbedéngt. Mee dat erwaarden ech net onbedéngt vu Mario. Mee et ass cool, se si mol fortgaange vun de vun de Browser Koopalings. Si hu lo Hueser. Et si ganz nei Géigner. War elo de Bowser war bëssen, vläicht war de Bowser elo grad huet Vakanz. Ma de Bowser mécht seng Hochzäit an huet de Peach eben entfouert. Dat ass e bëssen de Plot, ne? Do ass eng riseg Hochzäit um gaangen an de Mario wëll déi stoppen. Okay. Weess de, dass d'Peach net seet, ähm, ech wëll net, weess de, da sou. An d'Pauline gëtt einfach erëm riets leie gelooss, amplaz einfach Pauline ze. Ah, Pauline ass Buergermeeschter ginn, si huet e Liewe gemaach. Oh ja. Si war sou, wann ech net kann deng Wife ginn, dann pff, Buergermeeschter komm. Gov I gonna be the governant. Vote for Donald Trump. Jo, mir haten dann nach no Breath of the Wild hat Mario, Mario a Rabbids nach eng Kéier e Recap. Jo, vill Neies hu mer do zwar net gesinn. Jo, mee wéi gesot, dat Spill Also kënnt jo huet huet gläich. elo huet elo zwar besser erkannt, dass du och wierklech och am normale Play, also net am, du hues jo den Battle Mode Versioun an du hues déi normale Play Mode Versioun, déi ech elo gesinn hunn fir de Moment. An dass een, dës Kéier huet een elo gutt gesinn, dass du wierklech awer och Rätsele sinn. Am anere bei Ubisoft huet een och gesinn, esou liicht, dass et Rätsele sinn, aber also dass een esou, dass et aller Rätsel gëtt, mee et huet elo net genau erkannt, ob et elo wierklech aller Rätsel ass. An do dës Kéier huet ee gesinn mat dem Äistrüppi do, deen gefuer war mam Äiswabbit, dass een, dass et awer Rätselen do kënne ginn. Jo. Wat zimmlech cool ass. En huet elo grad 3 Mounder gewonnen beim Boss. Triple. One Moon nennen se dat, okay. E puer Banannen. An als nächst war Rocket League. Ja, Rocket League. Ech hunn zwar guer näischt vun dohier, war e bëssen iwwerrascht. Also ech, also d'Saach ass, well ech, well bevir d'Konferenz lass war, do hunn ech mer scho gesot, et wäert sécher dat vum Rocket League kommen, well ech dat scho gehéiert hunn. An wann, wou Dir elo sot, dass Déngens ass, da weess ech elo net méi, also ech kann eng Kéier kucken, wou vläicht ech dat scho méi iergendwou gesinn hunn, wou se dat eng Kéier gesot haten. Also, Well ech weess, ech hat a mengem Kapp war dat schonn fest, war dat scho mega kloer. Ech war esou, okay, Rocket League, dat ass näischt Neies, dass se dohinner kënn. An voilà, dofir froen ech mech, ob et elo wierklech mega secret iergendwou geleakt ginn ass oder ob dat elo, ob ech dat einfach elo nëmmen iergendwéi a mengem Kapp esou hat. Also ech krut Well wann näischt Dir elo dovunner alleguerte mat. sot, dass Dir näischt dovunner matkrut, dann sinn ech awer och esou liicht Ech skeptesch, froe wou mech, ech ob dat dat net gesot einfach Gerüchten-Noriichte war. Ouni, ouni iergend eng konkret Basis, well et si ech, ech hu Plazen, déi maache sou Type vun Noriichten an ech hunn Plazen, wou ech meng Noriichte liese ginn, wou se dat komplett si loossen, soulaang se näischt Konkretes hunn, well soss och heiansdo ze vill Trolls optauchen. Wat, déi, déi vun, vun Psyonix, déi, déi haten déi net iergendwann eng Kéier eng, eng Konferenz? Wéini war dat, wou si iwwer Arctic, nee net Arctic, wou si iwwer Déngens geschwat haten, iwwer déi nei Maps, iwwer Galactics? Wéini war dat? Ah, dat war jo, ah stëmmt, elo weess ech meng ech vu wou dat war. Vun der, vun der Game Awards haten se esou eppes erwähnt. Bei der Game Awards haten se bei vun Psyonix selwer huet jo iwwer Dings geschwat an si hunn och driwwer geschwat, dass se e Projekt hunn fir mat der Switch. Ach so. Okay, also keng Ahnung. Ähm, klengen Also wann, wann dat Game Umierkung Awards vum Chat. also, Den ja, Don't, den Don't Do It schreibt, mee. Story vun Twilight Princess war besser fannen ech. Oh, ech hunn déi net extra fonnt. D'Geschicht huet ze laang gebraucht fir un d'Rap ze kommen. Ech ka mech un Twilight Princess net méi ganz genau erënneren. Ech weess, datt ech et och gespillt hunn op der Twilight Wii Princess deemools. hat richteg gutt Momenter. Mee bei mir huet en keng héich Positioun, well vill Saache widderholl miss sinn. All déi Zeene wou ee gezwongen als Wollef huet missen déi Luuchtorbe sammeln an esou Saachen, déi uah, déi hunn mech ugekatzt. Ähm, jo, ech weess net, ech fannen d'Geschicht vun Twilight Princess, mee jidderee senges, ne? Ja, genau. Äh, wat koum duerno? Mario Odyssey, wat mir elo voll um gaange sinn an se hu lo se weise weider a weider. Also wann een de Video gekuckt huet elo grad, da misst elo dat méi erkläert hunn. Also ech looking forward wierklech dofir an ech hoffen et bleift och esou wéi et am Moment ausgesäit an datt et och genuch Ofwiesslung gëtt vu verschidde Leveln, datt genuch Levele ginn an verschidde genuch Worlds ginn a sou weider. Et huet elo zwee Worlds gesinn natierlech, wann een den Trailer virdrun ankuckt huet vun vun ich weiß mir wéini wann dir den anderen Trailer gesinn huet dann äh, Präsentation war den nächsten ja. voilà, da war dat ja dann huet dir noch gesinn dass du awer och so Cotton Candy so so Zockerland war an aner Länner war ja. ziemlich war ziemlich cool ausgesinn huet Man das kann auch Draach steigen an alles New Donk City yes. hatten die Bësch Maschinewelt jo dann hat man noch die Wüste High Poly ähm, Liewensmittelwelt mam Vulkan Yep. Ähm, ja, voilà, déi Wüst, déi mer elo gewise kruten. An dat, nee, dat doten ass, dat ass den Mexiko-Gebiet, well Dat ass ja. d'Wüst. Ass dat d'Wüst? Ass dat och déi, well du, hues, du gesäis déi nämlech Pyramiden, voilà, Sammelobjekter. Okay, okay. D'Welte schéngen e bësse méi grouss ze sinn an voilà, wéi wann s déi wierklech expan vergréissers. Bëssen wéi Yooka-Laylee dat elo gehabt huet. Beim aneren Trailer hast du och wierklech. Do war nach sou schwaarz a wäiss Zylinderhutt-Welt. Okay, okay ja. easy. Dat war lo nei am Trailer. Dat war lo eng nei Welt am Fong do an si hunn der zwou net gewisen. Okay, ah, an Dinosaurierwelt, Dinosaurierwelt. Ja, am Ufang, ja. Da si mer lo mol scho bei 6. Hm. 6 mat 600 Mënzen am Moment zesammen ass nach net genuch fir mech. So. Es hunn och grad Amiiboen gewisen fir äh, fir den Odyssey. Ja, ja, déi Hochzäitsamiiboen. Schrecklech. Ja. Déi Amiiboen vun äh, Zelda äh, ja, die Zelda Path of the Wild. Ah, die sehen noch cool aus. Oh, die sehen die cool aus. Ah ja, ich hun den, ich hun den, ähm, de Facker. Die Maschine. Also. Den Ancient, äh, bla bla bla. Da haben wir also Franséisch setzen. Wat op Franséisch? Ah, den The Storm Gaming Expo, den ganze Post gemeet, alles op Franséisch. De Storm? Ja. Ja, mee den, den, den Ziller ass halt de Chef an den Ziller ass e Fransous. E Belsch. Mee wat, wat mengen si do? Dat hutt der elo sécher am Dénges geschwat, oder? Vous êtes un Nee, nee, homme, nee. nee, wierklech, ass en Extraterrestre. Wow, okay, wierklech. Nee, ech, ja, dat ass Moartversammlung. Versammlung ass mar. Vous Ma- avez, avez le terrain particulier, vous pouvez faire un visiteur. Bum, budum, bum. Mee bon, dann am Allgemengen, wéi hutt der dat lo fonnt, wat se gewisen hunn? Nice. Ja, okay. Das, all, das alles kaf. Das alles kaf. An dat Nee, seet dat- den Konsolen. Nee, dat seet de Äh, PC pardon, Gamer. de PC-Mënsch, ja, wat soen ech do? Äh, nee, ech hun, ech hun Switch wierklech gären. Nee, ech kenne vill Leit, déi PC an eng Nintendo ëmmer haten, sou niewebäi. Well dat, wat s de op der Xbox oder PS4 krus, krus de dee gréissten Stil och um PC. Ja, okay. So bei mir äh, ech fand se gut. Äh, se war jo kuerz wéi allgemeng, mir ass egal, dat ass jo hiren Dingens gewiescht. Ähm, gutt Titelen definitiv. Mee also perséinlech ech ech si jo net esou extrem am Nintendo Ding dran, sinn scho bësse riwwer geswitcht. Hunn ech also zwar elo well ech Metro Prime elo gesinn hunn, äh, ech mengen dat gëtt elo en Titel deen ech och muss op menger to must have Lëscht maachen. Also komm mir kucke mol als éischt mol wéi deen bis den nächsten Trailer oder sou eppes rauskënnt. Okay. Mee wann deen normalerweis eppes gëtt, dann ass dat definitiv och een deen ech dann onbedéngt brauch. Mee soss ass bei mir elo net villes geännert ginn elo oder wat mir hat Xenoblade, dat interesséiert mech net esou extrem vill. Äh, de ganz Pokémon interesséiert mech och net méi esou vill, äh, do sinn ech och raus. Ähm, dann hat man nach e puer aner Saachen, déi hu mech och net esou, ja da wär am Fong bei mir wär et okay, weess de, dat ass eng gutt Presentatioun, mee perséinlech fir mech ass et elo net esou esou extrem wow. Äh, nee, wéi gesot, ech sinn äh. Wéi de, wéi de Steve scho gesot huet, ech hunn meng Switch hei ëmmer niewent mer leien. Ech hunn déi ëmmer mat iergendwou hinner. Wann ech dann nach e puer Minutte Zäit hunn, spille ech och mol e bësse Zelda, e bësse, da fueren ech e puer Rennen bei Mario Kart. Dat sinn déi zwee Spiller, wou ech am Moment hunn. Äh, mee wat mer gefeelt huet, wat ech och héieren hunn, giff kommen, wären äh, Super Smash Bros. Deluxe. Nee, ech sot gëschter, et géing net kommen. Ech wosst Ech hunn ech hunn awer iergendwéi héieren, datt et giff kommen. Also kënnt wahrscheinlech nach iergendwann. Also Deluxe, Deluxe sinn ëmmer ok. Jop. An et kënnt och sécher, mee net elo. Et ass net de Moment. Si hunn der ze vill Deluxen am Moment. Grad eben dat wat ech mer och denken, dass Deluxe kënnt elo net déi ganz Zäit mat. Fir mech war et kloer, dass et net géing kommen. Wann s de d'Puzzlestécker all kucks, da war dat zimmlech e schlechte Move, wann se esou eppes géinge rappen. An ech mengen, dat Spill ass vu wäitem nach guer net do. Well d'Wii U huet eng schrecklech Architektur gehat vum Spillerprogramméieren, dofir si wéineg Developers déi do matgespronge sinn. A lo d'Switch leeft awer mat normalen Engines wéi Unreal an esou. Dat heescht wann se elo et wëlle riwwer bréngen, mussen si et vun null nei maachen. Dat ass och wat ech mengen, datt si einfach neies neien Super Smash huelen an an keen Deluxe draus maachen. Dass si einfach mat der Zäit kommen se elo an zwee Joer, eng, engem, zwee Joer esou, dass se dann announcen och, dass, oder virdrunner schonn announcen, dass den neie Smash am gaangen ass. Mee gläichzäiteg dës Joer et schonn ze announcen ass menger Meenung no nach ze fréi, well deen anere Smash ass awer nach zimmlech super am gaange mat hirer Community an alles. Dofir géif ech éischter tippen, dass se et d'nächst Joer géifen announcen an dann vläicht nächst, nächst, spéit nächst Joer oder iwwernächst Joer dann iergendwann releasen oder sou. Okay, dat heescht du mengs wierklech se géing elo mat engem neie kommen? Ech rechne scho mat engem Deluxe nach. Also ech rechne mat engem Deluxe. Also ech rechnen net onbedéngt mat engem fonkelneie Smash, mee mat enger verbesserter Versioun mat all den DLCen, alles tutti quanti vun der Wii U, well dat Spill gesäit gutt aus. A mir kommen elo op engem Punkt, wou, wann et drëms geet, esou Saachen ze maachen, wéi grad Mario-Spiller, wou e bësse méi comicarteg, net fotorealistesch sinn, da si se op engem Punkt komm, wou et schwéier gëtt, d'Grafik ze verbesseren. An dat heescht, do wäerten d'Leit sech wierklech d'Fro stellen, Ass et derwäert? Ech weess net, ass den technologesche Sprong wierklech esou grouss? Wéi zum Beispill awer scho vu Ball op Wii U ass scho grouss, ne? Dat awer wat wou ech wous du grad gesot hues, dat ass elo och elo wat ech mech denken. Kéint awer och sinn, datt elo einfach den fir de Moment den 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 Fuck, wéi heescht den Numm scho méi? Super Smash Bros. De Sakurai. Nee, wéi heescht den Super Smash Bros iwwerhaapt? Et ass einfach Super Smash Bros for Wii U. Ah, okay, ja, dann, dann, dann weess ech elo, wieso ech elo die ganze Zeit geduecht hunn, dass et- Okay, bon. Wat kéint och sinn, dass, dass se deen dann einfach mat engem Deluxe dann da maachen an da gläichzäiteg, dass se déi dann awer huelen als Basis. Dat heescht dann einfach nëmmen nach Saachen dobäi addéiere wéi New Champs a sou weider. Dat kéint och, dat ass och esou eng Theorie, déi ech dann hunn, dass se dann däin, well se net wëssen, well se am Moment, well dass se net wëssen, wéi se kënnen dat nach besser maachen, dass se dann dobäi einfach dann nei Champs adjustéieren, dass se dann Ersetze dobäi maachen, soudass déi awer nach déi ganz Zäit nei Ofwiesslung ofkënnt zwar. Wat ech rechnen ass eben, well mir hu lo Bayonetta an d'Cloud-Figur, Amiibo-Figur, déi lo rauskommen am Juli, lo deemnächst. Mee ech mengen dat ass léich éischter am Line-Up rëm mat der Evo, well Smash Bros och säin Turnéier op der Evo huet. An Ja. eben, an ech denken och dass en Deluxe kënnt, mee nach net elo, wahrscheinlech ëm 2018 oder sou eppes, an dass se en Inkling an Arms Charakteren dobäi bréngen. Ja. Dass déi mat am Line-Up kommen. Et wäerten wéinstens een, zwee Männecher méi sinn. Se wäerten net esou en Deluxe man à la Mario Kart, mee mat och neien Inhalt nach dobäi. Bon, Mario Kart krut och en neie Battle Mode, villäicht en neie Mode nach niewebäi, mee virun allem nei Charakteren, nei Felder, nei Arenaen erwaarden ech. Jo, ok, an du Diogo, wat hues du lo vun der Presentatioun gehalen? Ah ja, dee lieft och nach. Diogo? Ah, en ass am Moment, ech mengen, AFK. Ech sinn do, ech sinn do. Ah, du bass do. Ja, nee, ech hunn se gutt fonnt. Also ech sinn net sou den Ober-Nintendo-Fan, mee ech hunn dach Pokémon gespillt, Zelda hunn ech gespillt, Mario hunn ech gespillt, zemools am Gameboy an sou. An. Ech fannen awer interessant wat se erausbruecht hunn. Fire Emblem, dat ass ëmmer nach eent vun deenen déi ech ëmmer erëm kafen a spillen. Dohier sinn ech awer frou. Ech giff mer gären eng Switch elo kafen, mee ech fanne se ëmmer nach ze deier. An elo wou ech gesinn wat fir Spiller erauskommen, wäert ech mer awer iergendwann zouleeë géif ech soen, zemools well se portable ass. Ech mengen Diogo, ech mengen dat definitiv wous du giffs direkt Switch kafen ass wann Joust fir Switch gemeet gëtt. Da wärst du voll an dengem Element. Ech mengen dat wär schonn e Grond, e gudde Grond fir ze kafen. Kënne mer dat erëm am Gaming Café maachen. Mee, äh, op de Buedem, op de Buedem schmäissen, wéi ëmmer. Ja. Mee bon, ech mengen, dorobber musse mir nach eng Léisung fannen, wou et gutt geschützt ass. Net dat iergendee kënnt, boah, ui, ups, dat war emol eng Switch. Dann, dann hues du eng Switch Wii U. Ja. Okay. Nee, ech fannen, d'Presentatioun war, war séiss, war léif, war. Bei, bei mir ass einfach de Problem gewiescht, datt äh, d'Switch äh, d'Wii U bei mir vollkommen eriwwer gaangen ass. Ech hunn guer näischt vun där matkritt. Bis sou, äh, ech mengen engem Joer no Release oder sou, krut ech mol mat, datt et eng eegestänneg ähm, Konsole ass. An do wollt ech mer dann och keng méi kafen. An äh, ja, dofir hunn ech mer direkt Switch kaf an do wäerten och Spiller alleguer hannendru komme gell. Also ech hat am Ufank geduecht et wär en esou en Addi wär esou en irgendwie esou eppes fir d'Wii, weess du, esou Ja genau do eppes hunn ech och eppes esou geduecht. esou en, wéi nennen déi dat schon Okay, méi? mee si hunn elo d'Wii U gënnt erwähnt, ech weess net wéi dir elo do drop kommt. Nee, äh, einfach Ech komme lo grad guer net no. Vun der Wii U, Wii U, esou Ah, Wii okay, U. okay, nee. Mee soss schléisse mer of, well dann kann ech nach mäin Endwuert soen, well mir sprangen hei hin an hier. Ech hätt geduecht, Dein jidderee mécht Endwuert. eng Kéier sou nächsten Tour. Ja, du bass, du bass hei mat äh, 5 Leit, déi duerch d'Géigend spacken kënnen. An äh, ech spacken halt duerch d'Géigend. Ma nee, beim Schlusswuert hëlt jiddereen eng Kéier d'Wuert a seet eng Kéier, well soss versti mer jo grad net de Point de vue vun eenzel Leit net. Du kënns erëm déck voll ofgehackt eriwwer. Ja, egal. Blair! Blair! Nee, ech blären net, well d'Leit héieren alles richteg, ne? Dat ass dat. Nee, also ech hunn eng Enttäuschung an der ganzer Saach. Ech hunn kee Wuert vu Virtual Console héieren. An dat ass dat, wat ech lo wollt awer gesinn, wéi se dat lo riwwerbréngen. Mir hu keen ee Wuert lo vum Online héieren. Villäicht kënnt dat eréischt an engem Treehouse, wéi dat lo verpak gëtt an esou weider. Mir kruten Detailer iwwer d'Präisser an esou weider. Mee wat brénge wierklech déi extra Spiller eis, déi do kommen, déi Retro mat heiansdo Online-Funktiounen an esou? Wär witzeg e Super Mario Kart online eng Kéier ze spillen, mee jo. Nee, am Allgemengen d'Spiller sinn dat wat bis elo bekannt war an interessanterweis meng zwee Highlights hu si guer net gewise ginn, dat ass elo de Pokémon fir d'Switch an de Metroid Prime 4. Do ass just en Titel komm an gesot ginn, dass eppes kënnt an dat war et, mee ech si frou, dass déi kommen. Just den Development. Aber da kannst du ofschléissen, mengen ech, da si mer fir de Moment done. Ja, okay, loosse mer einfach mol hei e bësse sou lafen an sou. Lo. Ech gi pennen elo. Oh. Bei dir bei all Video, ech gi pennen. Nee, ech war, ech si gëschter net schlofe gaangen, ech sinn einfach net angepennt. Dat heescht, ech sinn säit gëschter, gëschter Moien 7 Auer waakreg. Maja. An haut an der Chambre Commerce so. Ech do, ech sinn do. Äh, Moment, ech kommen. Sache gut dubbel gesinn, gell? So schlimm war deng im Moment mat mir. Mee egal. Jongen, wir Okay. okay. Merci. Merci gesot, ne? Nuecht. Allez. Ja. Ciao, ciao. Ciao. Tschüss. An ech mengen, mir maachen och hei Pause. Äh, wahrscheinlech bëssen eng gréisser Pause, well am Programm selwer steet lo näischt méi vu Konferenzen. Lo sinn eentel eenzel Boot, déi Saache weisen. Mee ech géing soen, äh, Diogo, solle mer einfach videogames.lu äh, Gaming-Owend äh, normal duerchzéien, wéi all Dënschden? Yeah! Terraria! Ja, Nee, voilà, Terraria Minecraft. oder Minecraft, sou. Äh, da hunn ech just nach eng Fro. Wéini sinn Plus Minus Boots? Déi lafe lo duerch. Lo sinn 4 bis 5 Boots, déi parallel lafen an si hunn alleguer hire Programm. Mir kréien Also ass dat grad ass e dat lo och sou wéi Metroid de gewisen fir 3DS. Wait a minute. Also si haten zwar scho gesot, dass de 4 fir d'Déngens war fir Dat ass en 2D Metroid! Dat ass en 2.5D Metroid! Firwat presentéieren se dat net während der Presentatioun? Well si dech rose D'Leit wëllen bemarben. en 2D Metroid, ne? Wéi verréckt. Dat dote war en evoluéierte Metroid, wéi aus Metroid 2. So mer net, dass dat de Grond ass, firwat se ASMR verbueden hunn, den Remake, also den Fan-Remade Metroid 2, well se selwer een um Development haten. Dat dote sinn evoluéiert Metroids aus Metroid 2. Deen eigentlech just e schreckleche Gameboy-Spill war. Metroid. Samus Returns, das sind zwee. Dofir hunn se den anere verbueden. Oh mein Gott. Dat erkläert sou enges. Oh Gott, oh, dat ass nice. Oh, fir war uns dat net virdru gewisen? Man si de Gag mat de. Wow, si mussen hir Prioritéiten e bësse riicht setzen. I'm so excited to actually talk about this game. Yes, welcome back everyone to Nintendo Treehouse live at E3. Déi Gous Uh, mécht I'm mir Audrey, Angscht. I'm here with Teresa and Tim. We have two very special Why? guests with Déi us. gesäit We aus, have wéi wann se, wann se Sakamoto-san, iergendwelch who's dout the Déieren an creator of sengem the Keller Metroid hätt oder series, sou. as well as Jose Und dass ich opfressen wëll. Thank you so much for joining us Wees today. du, sou een, sou. Si Geet huet sech crazy allemaal eyes, si huet crazy eyes, weess wéi bei How I Met Your Mother. Ah, hot, äh, Ja, ja. Metroid, hot Samus crazy. Returns. So Ass dat net crazy eyes, awer come on. yeah, let's jump right in. So for the people at home that aren't familiar with the Metroid franchise, this is um Okay, ech bleiwen nach e bëssen. Moment, ech wollt, ah, nee, ech hunn anescht was iwwerluecht. And she's been sent by the Galactic Federation to planet SR388 to investigate and annihilate the Okay, ech muss op der Community goen vun de Leit, déi d'Spill vun deem Mexikaner, deen d'Spill alleng gemeet huet während 8 Joer an verbuede krut vun Nintendo duerno, zwee Deeg nodeem es eraus war. Ech hunn d'Spill nach, wann een et wëll. Um Internet fënnt een et nach, mee et muss e bësse stöbelen an heiansdo lant een op Viren. It's beautiful. It's It's a little bit shinier than the Game Oh Boy yes, version. yes it A is. little bit, And little bit shinier than the it's- Game Boy, This game is sécher all dat. about discovery and exploration. You know, y- there's Da, intense da, boss battles da, and there's da, so many pathways to da. discover, and you can take your time through it. And, And this is really this is classic 2D Metroid. to Oh. a T. It's got the isolation, uh, the exploration, and of course Ja. Samus just generally being Fuck amazing. yeah, yeah. and the great thing about this being on whoop, on the 3DS is that this there's so much detail in the background, and it's really Dir fannt och really en, good with ähm, the 3D e Let's feature Play on vun it. deem Spill You vum can't see it at Remake bei home mir right um now, Channel. but Lo it, maan ech it einfach does mol feel Werbung fir really, mech. So. really good. Soll ech erëm äh, Cheesy, but it d'Links adds a dohinner lot of Nee, posten? nee, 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 dat war gëschter sou e ganze Wall Yeah. vu Links. Oh, and something Ja. that I want to actually show here on the show floor. So, uh, in the past, Samus was able to aim at 45 degree angles, but now she has this whole Wéi tut de range of Fudder mar motion, goen? which really allows for precision here. It's Oh, really nice d'Zilen ass because especially schrecklech, as you kuck! get further into the game, there are enemies all Mee dat ass over cool the am Fong. place. Du has Even the soss free wierklech enemies just you riicht can aus oder as well. It's 45 incredible. Grad lénks a Yeah. riets. So the Do free kanns de aim. wielen a wéngem Wénkel s de schéiss. So the free aim Mhm. here is also really cool here where when I'm actually moving it and I actually have an enemy on sight Okay, and et ass e target, Lock-on. uh, the the cue will audio cue will change and also that it will highlight in red. So again, Ah nee, it et ass en allows for a Audio little Cue. bit more Okay, precision an e here. Visual It's Cue. still up to Iwwerall. you to aim precisely, but that nice visual Dat heescht, muss en L2 oder nee, L2. Yeah. Jo, iergend L, wahrscheinlech L, en Trigger, Samus has dat her géing very Sënn cool ginn. L, fir dass de ability. Stativ bass an dass du Um, kanns shooten. so as I can Jo, Dat heescht, du kann, géing du kanns ginn. awer nëmmen, du and kanns see nëmmen the am Stoe kanns du environments, schéissen. I'll Okay. hopefully Ah nee, gather och am Dingens. Du kanns abilities och am more Bécken precisely. normalerweis. So this is another Also new am, Also ech am ginn Lafe dovun aus, kanns du dass se och. d'Controls gehalen hunn melee wéi um Game Boy counter. Advance. Du And if has I déi och schonn time L it an R. appropriately and immediately shoot, I have Mhm. a ver I An du do has Ech de mengen, dass, Metroid dass du Zero kanns. Mission a Fusion But ware in the genial. circumstance Ja, that I ech don't mengen, du kanns just wann s du L hues, have kanns du Dat ass sometimes zielen, dat ass actually der just Stativ an du kanns shoot dann from sozusagen afar am and Lafe kanns du noch give schéissen, awer uh, net give äh, myself a so, little bit more so leeway gutt. to not get hit. Den de And the Counter melee Move ass counter nei, is a new ability, as you dass wann e mentioned, and Géigner it's op dech duer really kënnt great mat X because this kanns de en game it's zeréckdrécken. challenging. Oh Dack. It's yeah. very, very difficult, and um, since we have Sakamoto-san here, uh, while we're speaking about challenges, uh, perhaps you could tell us a little bit about some of the challenges you encountered while developing this game. あのこのタイトルを、えーけあの開発中に、えーとまあ、あの出くわした、えー、とチャレンジや課題は何だった An deem Spill ass och de Spider-Ball normalerweis. Dat ass eng Form vu Morphball, deen nëmme rëm, dach deen ass rëmkomm am Metroid, mee do has de genau Plaze wou s de dee konns benotzen. Dat war dee Morphball wou sech un d'Mauere konnt festman. Beim deem dote Metroid ass et esou, dass de en zimlech iwwerall benotze kanns an da kanns de sou um Plafond ronderëm lafe mam Morphball. An normalerweis war dat ouni e Meter, ouni en Energieleist, dat heescht du kanns dat esou laang man wéi s du wolls. Ech ginn dovun aus, dass e gläich de Morphball kritt, well iwwerall si Weeër wou en dee brauch. Do ass en. Ok. Ech freeë mech drop. Ja, Morphball. Ah, d'Musek. Oh, do ass vill Plaz fir Power-Ups. Kann een se un an aus man iwwert den Touchscreen? Dat wär cool. Mercury Steam sinn déi, déi gehollef hunn beim Developpement. Ech hunn nach ni vun deenen héieren. Eppes gefält mir net, et brauch laang fir dass e Missile rauskënnt, et fillt sech un wéi wierklech wéi bei den 3D Metroids an ech hunn d'Gefill wéi wann de Samus déi net wierklech spamme kann d'Missilen. Weak area. This game is weak. This uh, purple liquid is actually very painful, and I'll just kind of. Yeah, don't. Oh, yep. she did it. Okay, du brauchs yeah, dann eng, so I äh, can't really go down there, eng and I want Suit. to, and I can't really interact with this right now. Wat soll am Moment déi normal Keep on moving Power forward Suit? and see. And that's really that's the nature of this game is you'll come across areas that you just can't survive in yet. You just can't get past and you'll have to acquire new tools and abilities to be able to keep exploring and keep pushing forward. Exactly. So since I couldn't go through the door, I went up and around it. So I'm going to keep on moving forward and this is also um, a Choso. brand new feature to the Metroid franchise. These are Aeon abilities. Um, Aeon is a very mystical and powerful energy source, and they actually give abilities to Samus that are very different from the technical upgrades that she gets for her suit. So this one that I just Okay. gathered is called the Scan Pulse. And what it does is that Oh, uh, I should remind people Scan that the Pulse. Aeon abilities are actually not they're limited. You can't Yes. just spam them whenever you want to. Um, and so they'll have their own energy, and you'll have to gather um, uh, power, uh, Okay, nei power-ups for Drops. them and also E um, more Scanner. energy in order to refill that tank. Um, so This just to first one showcase. is scan pulse. Yeah, so to showcase the scan pulse, if you see the bottom screen, the map usually Ech mengen, dass kind de of, Scanner uh, aus Super Metroid, fir uh, ze the- kucke wou explores vreckt Mauere once sinn a sou certain Saachen, things, But if I héchstwahrscheinlech. use the scan pulse, it'll actually open up this quadrant of map already for me. And also on the upper screen, it'll show these blocks that I Yep. can easily break. So now I know that, oh, there was an Jo, actual just deen dote mécht wierklech e Puls. And normally Bei you, you would just Super have to Metroid shoot has de wéi en everywhere to e try and Stral Mm, vun yeah. ongeféier block. You 40 can Grad still do oder it that sou. way if you want to, but if you have the uh, Aeon to pull Fir it off, d'Japaner the e scan Stral. pulse is also An do very, wäert very wahrscheinlech helpful. Yeah, Ah, keep in oh, mind okay, though Wall that Jumps not everything funktionéieren. can be Yeah. easily um, broken with your Ah ja. Aeon. So, you know, that, An that's anscheinend kind of muss de déi some drop ammo hunn. that you'd have to waste and Cool. It's nice to actually have the Aeon ability to strategize about, you know, what which one am I gonna use? Am I gonna use my An deen aneren ammo hues de déi net or am wierklech I gonna use gebraucht. um, the Aeon Mee ability wann s de déi in order konns, to kanns de Plaze Pistol skippen. Tank Pistol Capacity So, increased by 2. throughout her long Nëmmen career, 3, ja. Samus has had a lot Net of 5. unique abilities at her disposal, and as we've seen already, this game adds even Ah more. no, So, Aeon Jose, Capacity. perhaps you could tell us a little bit about the Oh. process you guys went through of adding new Et si abilities 40 like the melee Metroids ze counter fänken. or the Aeon abilities. Yes, well, from the beginning, Sakamoto-san wanted Mercury Steam to challenge ourselves to bring new ideas to the series. So we were given freedom to prototype a lot of different ideas and mechanics and see which ones would better fit within the Metroid universe. And once these ideas and Bon, mechanics das were Nation. discovered, it was just a matter of iterating and polishing the design. Oh, wonderful. They really add a lot to the experience, so good work. Yes, they do. So here's an energy station, and I'm a little bit low, so I'm just gonna take that. Okay. You always want to take advantage of the Pressure energy plate. stations. Every little bit of help matters. Dolle Gefahr. Speicherplatz hunn ech nach keng gesinn. Beeping started. That's actually my Metroid Ja, dat detector. Autosave. It's telling me that there is a Metroid Ah. nearby. Um, again, for people that don't really know what Metroids are, they're an alien species that um, they're pretty dangerous. And they suck up the life form of any alien species in order to survive. Yeah, you, you don't want to hug a Metroid necessarily. Yeah, exactly. Another thing I want to showcase here is actually the mapping system. Boost that this of game gear. has. So now that, um, in case I'm not able to go through a door because I don't have the ability to unlock it, which happens I a lot. yes, I have these pins now that I can just drop it onto the map, and then that'll kind of be my note for myself. Okay, that, oh, I das wanna ist revisit praktisch. this later once I Die figure out Pins, the ja. ability and maybe I Ja. can try it later. And as you mentioned, this game is so Ah, much shit, about ich muss exploration. Op der Super Nintendo hunn ech mir dat ëmmer sou op engem Blat niewebäi gezeechent. Das, äh, fréier huet een dat alles ëmmer wéi. Ja, dat ass och ëmmer däin, däin Passwierderheft. Voilà, ja. Also Passwierder vun, vun GTA oder so. Ah, ech mengen Speicherplaz-Passwierder. Ah, dat, ja. Ja, virun Memory Bei eis, wat mir gemeet hunn, Da ass, ass mir hunn och bei, Jutta. bei, mir hunn och, wat mir gemaach hunn, ass bei Legend of Zelda, bei Majora's Mask oder Ocarina of Time, all Secret Leader oder all, äh, all Location vun all den Skulltulas oder sou eppes hu mer alles op engem Blat geschriwwen an alles. Ja, genau. Mir hat scho wierklech e ganze Guide gemeet. An dann ass den Internet komm. Ja, an da bass de, ah. Well soss has de esou Zäitschrëften, déi hunn da gesot, jo hei ass d'Léisung vun dat an dat. An dann huet deen Deel gefeelt, wou s du grad hänks. Screen Da Fun. sou, da hunn se da sou 4 Maps gewise vum Spill an da war dat d'Léisung. Ja, Screen Fun ënner anerem. Oder Endzone. Ja. Endzone, oh putain, déi hu mech esou gesuckt ganz oft. Oh, it's a little friend. Hi, friend. That was a Metroid, Ja, but den doten we're actually evoluéiert not fighting weider. him. We're actually fighting his Also first Pokémon. evolution. Ja, d'Metroids hunn jo verschidde Formen. Mhm. De Metroid Prime ass jo esou e riese fucking Motherfucker Käfer sou. So if I time it correctly, I can actually uh, Mother Brain. melee counter him, and it gives me an advantage to actually hit him Den, for more damage. den Ziler, wou s de kanns de Wénkel wielen, ass super fir si. Well et war ëmmer schwéier mat engem 45 Grad sech sou genau ze stellen, dass de ënnendrënner getraff hues. Well uewen ass se gepanzert. Using all of my missiles, I could always go around him and try to shoot those in order to get more. An de Konter ass och super. And I'll say I don't know how well the home audience can hear this, but the sound effects in this game are incredible. The music, the atmosphere, the sounds, An it's really kaboom. great. So, uh, Sakamoto-san, perhaps you could tell us a little bit about what into, went into the development of the soundtrack for this game. Firwat hunn se decidéiert, deen net ze weisen? Mee bon, engersäits hunn se direkt mat Mario Odyssey gechaint, do konns de net wechschalten. A lo dat doen. Well, we have two of the composers who worked on Super Metroid on the team for Samus Returns. 彼らはあのもうそれ以降のメトロイドシリーズの音楽をずっと担当してますので、もう僕が何も言わなくてももうこうしてほしいという音楽をどんどん提供してくれるんでもう And you know, 安 and, 心で and, す。 and they've worked on pretty much every Metroid title since that time, doing music for us. Um, and so I really don't have to say any anything. They just go do what they do, and what they do is create great music. Excellent. We'll lock them up. Don't ever let them go. Whoops. So you made quick work of that Alpha Metroid. Good work. I did. So I'm actually going to go return to that gate that I couldn't get to before and see what happens now. As I make my way there. So Ech in the menge fir de Moment muten ech mech, well dat interesséiert mech net méi esou vill. Dat ass erëm fir mech e bëssen ze vill elo gewesen. Okay. Ech wëll mech net ze vill spoilere loossen an all d'Mappe scho wëssen a sou. Boah, et ass e Remake. Ech hunn den 2 op der Gameboy leider ni gespillt. Ech hat dee mol, mee ech krut, ech hat deen a mengem Gameboy gemeet an ech mengen ech hunn den den éischten, déi éischt puer Dénger hunn ech gemeet an da krut ech mäi Gameboy, also meng meng Schwëster huet da mäi Gameboy geholl an krut dee geklaut an d'Spill och. Also ech hat d'Spill am Fong ni fäerdeg gespillt. Wann da géing ech den AM2R proposéieren, de Remake vun deem Fan, deen ass zolidd, deen ass super. An de Gameboy ass wierklech net spillbar. Den eent hunn ech och ni gespillt. Ech hunn den 3 gespillt, dann nach den den de ADM, dann hunn ech nach deen den natierlech de Pinball, dann hunn ech och nach deen fir d'Wii, oder war dat den ADM? Wii hat och Corruption, de Metroid 3. Corruption, jo. An dann hat ech och nach een, nee dat mam schwaarzen ass ADM, ne? Oder M ass déi Mëschung tëschent 3D an 2D. Wéi war dat dann mam schwaarzen M? Also nee, net mam schwaarzen. Mam schwaarze Samus, dat war Metroid Prime 2. Mee deen has de op der Gamecube an si hunn dono awer eent an 2 sou als e Collector op der Wii nach eng Kéier erausbruecht mat Motion Control. Okay, well deen hat ech och an ech hat der ja ech hat der nach een fir fir Gamecube nach. Metroid, do hunn ech eng stolz komplett Sammlung, mee leider kommt der net genuch eraus. Dofir ech sichen alles wat Metroid related ass, ne, Fangames a sou Saachen, spillen ech se och alleguer. Wann dat heite bis fäerdeg ass, dann ech, also ech sinn op Discord, mee just ech hunn een Ouer mol raus an ech mute mech einfach. Also da mal wann der nächst kënnt, da sot einfach Bescheed esou, Hey, dee Boss kenne mer. Hey, kuck elo, Final Fantasy hei. Deen doten dee kënnt bei Metroid Fusion vir. Ah, Fusion hunn ech och nach gespillt. Do hues dech missen un der Mauer halen am Fong fir verschidden Ugrëff auszewäichen. Mm. Do si keng Krope fir sech unzehalen bei den doen. Jo, spam mol d'Missilen, ech wëll dat gär gesinn, well ech géing do Missile spammen an senger Panz, ne? Oh, dat war jo sou domm. Oh, and you've gotten yourself in trouble, Teresa. Uh, I always do. Okay, säi Pattern ass wierklech einfach fir den éischte Boss. I ran into his room and he didn't like me being here. Oh, you woke him up from a nap. Don't yeah. do that. But I'm stuck here until he gives me leave. and now's not the time to play with it necessarily, but I wanted to point out that you Als also got Morphball your ass dach déck spider domm, ball du bass méi lues. upgrade. That's right, and Which I is really also handy. I also got um bombs here. So these are actually very handy for taking him out. Oh my gosh. Oh my gosh. So while you um, play with your new friend, um, this is obviously a, an enemy from the original game, and that brings to mind the fact that uh, all of the enemies have actually been re redesigned for this version. So, Jose, perhaps you could tell us a little bit about what the process was for redesigning the enemies from the original game. Ah, voilà, Missilen spammen, geet dach. Fir net dech héieren elo. Ja. Esou spillt een dat, weess de. Soulaangs de Missilen hues an du hues eng Öffnung fir ze schéissen, schéiss. Ech hunn d'Gefill deen doten dee schwätzt ass Spuenier. And also we wanted to clearly show the transition in the life form from one Metroid to another. And this is something that is very clearly reflected in the movements, behaviors and, and attacks. Mm, thank you. And good work, Teresa. Oh, thank you. So I could Do hunn actually ech awer take e the spider Problem. ball. The spider ball is Wat actually denn? an ability here A wéi that's gesot, meng nei very 3DS huet en Trigger, wou e Problem very huet. unique to Ja. Metroid 2. An ech hu mer geduecht, fir mech Um, wär dat but I'm zimlech actually eriwwer gonna do gewiescht a mat very Metroid. hard technique that I'm not doing very good right Sou now. Saachen, Anscheinend net. okay, dat kann een nach ëmmer maachen, sou Zeene mat de Bommen, dat ass cool. Bomb jump. Ja, Bomb Jumps Oh hei. no. All right, last try. Metroid fans have spent hours trying to get to the craziest places using bomb jump. Oh no. But um, as you're trying to work your way around this map, that also brings me to the point that a lot of the maps have been redesigned for the new Ooh. system. So, Jose, can you speak a little to the process of redesigning the maps as well? Ah, dat ass dee grousse Raum. Okay, ech erkennen dee Raum rëm. Of the original game because it has such a distinct structure within the Metroid series. And well, we wanted uh, to add a lot of uh, new Ja, déi settings riseg of Mauer. new things Wow, because we wanted gesäit to flott reflect aus sou op also 3D new. hannendrun. And we added lots of Déi sections Mauer of wierkt wierklech different from riseg. the original game because we wanted to accommodate all of our gameplay needs. And also we wanted the game to be more, the exploration to be more dynamic and diverse than in the original game, introducing some classic abilities from other games in the series, but were, that were not present in the original game. And also we added some new, of course, special abilities that are unique to this title. So the combination of both uh, made us realize some very interesting situations regarding level design for players to actively figure out their way forward in new ways. Speicherplatz? Thank you. Ech mengen dat ass eng Speicherplaz, ne? Wat se do net benotzt. An dat ass fir opzelueden. Ah nee, fir ze teleportéieren. Oh. Okay. Interessanterweis, AM2R huet och Teleporteren agebaut, wat eigentlech net dra war. I'm not gonna take it right now. I'm actually gonna go back and take this elevator to a new area. But you're right, it's such a huge uh, addition to the game, being able to more quickly get to the areas you've already been to and find all those juicy secrets you weren't able to get at before. Well, because like gathering all these Interessant, ne? Do wäert d'Community e bëssen awer bashen, ne? Well do sinn d'Mechaniken, bon, et gëtt Sënn, dass de dat an engem moderne Spill abaus, wéi en Teleporter fir, weess de, sou eng riseg Kaart. Well soss hues de alles, bass zréckgelaf, ne? Backtracking war absolut normal. Mee deen aneren huet et als éischt gemeet an dee krut säi Spill gestoppt vun Nintendo. D'Leit wäerte sou doranner reiwen. An dee Gars, deen de Remake gemeet huet, dee wäert sech lo grad super fillen. Dee wäert sech grad vreckt laachen. Hie wousst et. Wow, dee Scanpuls ass ultra staark. Du gesäis op der Kaart wou Weeër sinn. Dat ass dach e bëssen ze staark. Dat hat ech virdru guer net esou erkannt op der Kaart. Vläicht ass et nëmmen elo. Dat ass eng ultra Vereinfrung fir Variasuit. Jo. Sinn um gaangen d'Spill duerch ze rushen oder wat? Nee nee, d'Spill bitt méi un wéi dat doen hey. Sécher. Wat si do maachen ass an 10 Minutten normalerweis mëss de dat awer och wann s de Metroid gespillt hues. Hm. Natierlech hunn si et usprobéiert. Jo et war Asuit. Lo kann se normalerweis duerch héich Temperature goen a sou Saachen. Voilà, do ass effektiv héich Temperatur. Ja. Dat sinn déi verschidde Suits wou s de kriss. Du hues dann nach d'Gravity Suit, mat där kanns de ënner Waasser beweegen, wéi wann s de kee Problem mat der Schwerkraft häss. Dann ginn et nach spezial Suiten, déi eenzegaarteg waren fir verschidde Spiller. Mee dat, voilà. Mee d'Varia Suit an d'Gravity Suit sinn typesch dran. Look how different the environments are. It's a big planet. Oh, yeah. There's a lot of different areas and, and a lot of variety. So much variety, yeah. And every every um every area Flammenwerfer raus, komm, hopp. On its own. So here I'm going to show a new Aeon ability called uh, Lightning Armor. And what it does, it gives this green glow to Samus, but also overcharges my melee and lets me go through enemies without taking much damage. But it does take away um, from my Aeon pool. And so I want to actually save it in case I need it later. Yeah, every time you get hit, it actually makes your Aeon gauge go down. So you That's can't right. just run foolishly through a group of enemies unless you want to feel a lot Okay, of pain. fir wéini ass dat Spill? Well dat Spill gesäit zimmlech komplett aus. To get in through, so I'm gonna do another pin here. But I'm also gonna show here, um, there's this information screen that will actually see, it will show different items that are shown in the map, and if you're not quite sure what that icon means, it will actually tell you here. Um, and it'll actually unlock too once um, you've discovered it and you know how to interact with it. So definitely keep keep an eye on these because these are actually Bon, jo, dat brauch een zwar Help you net. remember what you already know. Yeah. And um, we've already seen a few new uh, Chozo artifacts, but that brings me to the question, uh, Sakamoto-san, can you tell us a little bit about the decision to integrate more Chozo artifacts into this version of the game? と他のメトロイドゲームに比べて、えー、この作品は、えーと、より多く彫像の作り出したものがあると思いますがその背景について教えていただけますか、はい、あのこのゲームの舞台になっている SR388 という惑星はあの彫像文明が栄えてそして滅んでしまったという非常に謎を秘めたあの舞台なんですね。 So, you know, this game is set on SR388, and it's a, a planet that was home to the Chozo civilization at one point, and so it, it saw the Chozo flourish, and it also saw them crumble. So this whole area has this historical background of being a place just sort of filled with, with lots of riddles. なのであの彫像文明のこう遺跡であるとかそういったものがたくさん。 Mir sinn e bësse verkackt mam Timing, ne? Bëssen. Well lescht Joer huet Metroid 20 Joer gefeiert an se haten näischt. An dee Fan-Remake ass awer fir den Dag vum 20. Gebuertsdag rauskomm. Keng Ahnung wat déi dobäi geduecht hunn. Oder vläicht ass de Problem, datt se guer näischt dobäi geduecht hunn. Ech mengen se haten erwaart dass Federation Force, dee Metroid do, deen Coop Metroid vill méi Succès hat. D'Saach ass déi, déi hat wierklech näischt méi vun engem Metroid. Dat war sou Missioun no Missioun, guer keng Exploratioun. Weess de, Metroid ass, du hues eng riseg verloosse Plaz, Planéit, Zentral, wat och ëmmer, Raumschëffstatioun, an du gees do duerch an 't ass eng Mëschung tëschent esou Mysterien an awer en Typ vu Grusel, atmosphäresch Saach, weess de, well d'Musek ass net grad déi friddlech an deene Spiller och ëmmer. An dat hat guer näischt méi dovunner. Do bass de sou mat Power Rangers Style kleng Männecher ronderëm gelaf an 't war dann einfach eng Missioun, géi dohinner, bréng dat ëm an du hues dat dann sou an Equippe méiglech gemeet. Problem ass, du hues keng Leit fonnt mat deems de dat kanns am Koop spillen, well soss kéint et nach e gudde Koop sou Spill sinn. Mee nenn et net Metroid wann ech blift, nëmme fir vun deem Numm ze profitéieren, well Samus ass dra virkomm, mee dat hunn se anscheinend zimlech last minute agebaut, se hunn dat als e Boss agebaut. Mee vue que dass et e Missioune-baséiert Spill ass, weess de, eng Missioun méi erfannen ass net schwéier. War wierklech scheisse. Ech hunn et, mee. Hey, lo héiert e mech. Huet Dir mech net héieren? Nee. Äh, lo héiert een dech, jo. Oh, dat ass wierklech e Bug. Ma ech hu gesot, äh, dat elo scho feststeet, Retro Studios mécht net Metroid Prime 4. Dat ass Okay. confirmed. Dat war meng Fro virdrun, jo. Da ass d'Fro nach ëmmer, wat maachen si am Moment? Dat steet net hei. Dat ginn ech hei net gewuer. Well si lo bis op Tropical Freeze, wéi gesot, soss näischt méi bruecht lo. An dat sinn lo 3 bis 4 Joer. Bon, se sprangen nach méi wäit och eran an d'Geschicht, do maan ech awer och mengen ech Paus hei. Soe mer einfach, dass mer eis méi spéit dono treffen, kucke mer dono nach mat den aneren. Kee Problem. Ok, majo, ma dann merci fir anzeschalten an. Bis gläich. Jop. Tschüss, ok, ech mussen och, ne? Yes. Ciao, ciao. Ciao. そうですねやっぱりあの強力な武器っていうのはあの使うと爽快ですし、まあ、お客さんも使いたいでしょうし我々もまあどんどん使っていただくというのはまああります。 Well, of course, you know, uh, it's, it feels great. It's exhilarating to use these really powerful dy and dynamic abilities. And, you know, players want to use them, and we want them to use them, of course. ただそれをやたら使ってしまうとゲームがすごく簡単になりすぎたりとかあとまあ新鮮味が失われたり緊張感が失われていったりして、まあ、どんどん刺激がなくなっていって価値が下がってしまうというまあ懸念があるわけです、 But you know, one of the things we have to be careful of is if we you know overuse them, if we make them too powerful, it reduces you know some of the tension that you feel in the game, and it sort of has the counter effect of actually reducing the excitement and sort of the again that that thrill that we want players to to feel. So.